Hello, hello. Fiang lo mi si zaangfah thawng kan than ta lo mu. Lam kong ah. Si. Ṭha ko. That's good. That's good. Okay, kha. Zaangfahnak te mu lungsau tein. Kha si ahcun ahopaoh nih lungsau tein nan van kan hngah cang i lawm tuk. I Bawipa nih kan chim cang bantuk in a kan zaangfah i tuzan zong Bawipa nun a kan hlanh lawng si lo, damnak a kan pek lawng si lo. Hi bantuk in a nungmi bia in thazaang laknak caan ṭha Bawipa na kan zaangfahmi a sunglawi tuk. Hmu kho le hmu kho lo kar hin minung hi tam tuk in thlau tawn. I nihin ah kei ka chim zungzal ko. Keimah ka thinlung ka hmuh ning a si caah khan hmuh ning kha ai dang cio lai i atu bantukin Laimi chungin ti ka pa Vanram bantuk hna kan ngeihmi hi a sunglawi tuk in ka hmuh. I a dang zong a hmu thiammi nih cun ka van chimmi kha nan cohlan khawh lai ti zumnak ka nei. Cucaah Bawipa nih zeidah hi ka pa hmang in hngalhter a kan duhmi, nunrem a kan duhmi, cawnpiak a kan duhmi timi kha kan thinlung tein ngeih khawh rak zuam hna usih law thluachuah kha a si khawh chung in co khawh rak zuam cio hna usih. Zeicahtiah America a ummi lebang nih cun tampi kan i fian ka zumhmi cu kanmah tein he ti a ca kan rel kho cio lo. Le kan rel kan ti hmanh ah kanmah duhmi tiang lawng kha a relmi kan si tawn hna le thil tampi hngalhnak ding caah zeitikdah ruahnak tampi a lami kha a la khomi kha kan tlawm ngai tawn caan tampi ahcun keimah pumpak thawk in mu. Cucaah ka pa cu Bawipa na zaangfah le a lam kip in minung kan nunnak a herhmi tampi kha thluachuah a comi si tikah khan cu cauk pakhat chung i a man a fak tukmi khi cauk a murupi mu mi pakhat nih a nunnak dihlak chungah thluachuah a comi bia pawl hna kha a van kan hrawmh tikah hin cucu kan hmuh thiam ahcun zeihmanh a caw kho lo phaisa mu. American le bang ah cu kan fiang tuk. Zeitluk in thla fim le thiam na a man fah timi khi cu Kawlmi cu kan hngalh ko. Kha khan hi bantukin a lak tein ti ka ti lai cu khat lei kam cun a lak ti ko si mu ya freely zalong tein a kan pek lawng si loin a man kan hau selaw a te man kan cawk khawh lo dingmi si ko nain hi bantuk hna i a kan pek timi hi na hmuh thiam bak ahcun nai lawm bak ko la. Na hmuh thiam lo tu ahcun lawmh ding tu na lawm kho mi lo. Ka chim duhnak cu kha ca khi bantuk in Bawipa nih caan ṭha a kan zaangfahmi chungah hin thluachuah co khawh chungin co khawh rak zum hna si timi te kha ka van chim ta duh. Ka pa ka i lawm tuk. Tuzaan zong caan ṭha na kan ser na kan pek ṭhan ca ka i lawm tim zong kha van langhter ka duh. E pakhat atu ah hin Bawipa nih Lai miphun a kan dawt a kan zaangfah i Lai phun ka ti tikah hin Lai holh na kan chim piak ca khan Lai phun ka van ti bia si. Vancung pennak thawngṭha hi van chim ko ning law keimah ka hmuh ning ahcun nangmah hmang in Lai phun nih thluachuah co hram kan i thawk tiin ka zumh i hmuh ning a si ko caah khan ka zawn ti ahcun ka hmuh ning a bit deuh sual cu rak ka ngaithiam law ti keimah ka hmuh ning ka van chim ta ko lai i kha ca khan hi vancung pennak ahcun nawl ngaih khi ti zeitluk in dah a biapit timi kha na kan cawnpiak pengmi si. Le atu na kan cawnpiaknak chung thluachuah a comi te kan nih rual zong nih hin nawl ngaih a thawtnak kan van teh thluahmah cang. Kan van teh thluahmah le caan tampi ahcun keimah pumpak dirhmun ka chim si ahcun nawl ngaih hi ka thiam bak lo tining law yati cun nawl hi ka ngai ma ngai lo hme ti hi ka ruat tawn chia caan ahcun Aw, zeicahtiah nawl ka ngai ko rua ka ti lio hna khin nawl ngai lo bantuk hna khi ka van caan ka van can caan khi um. Le kha ca hin na chim zat bantukin tette na khanmi si lengmang tikah khan tette timi cu nangmah nih practical in na kalpimi kha a si tikah nangmah dirhmun ah teh nawlngaih mi dirhmun ah hin kannih cio zong nih kan tonmi kha nawl kan ngai ko kan ngai lo timi tiang zong khin kan van i hngalh khawhnak lam tete khi um hnga maw? Zeiruangah nawlngaih cu kan duh cio ko nain nawlngaih zia thiam lo kan thiam lomi zong tampi la. Caan tampi ahcun kha na kan chim cawn piak tawn bantukin nawlbia kha a zei theng thla kan zulh timi zong kha step by step la le a hme le ngan zong vu um sual selaw a hme zong cu kan fiang lo a ngan zong cu kan fiang hoi hnga lo le kha ca khan nawl ngeih ai tim mi ca hin cuka zawn ti ahcun step by step hnan chim awk ṭha maw zeiti pungsan thla nawl ka ngai le ngai lo ti kan fian khawhnak ding caah siseh nawl kan ngeih thiam khawhnak hnga ding caah siseh cuka zawn ti cu na experience ning tein zaangfahnak tein thazaang van kan pe law ti ka van duh ngai. Hello. Atutan Khimot Ministry ah Bawipa na kan zaangfah i hi bantuk vancung pennak chung i luh tikah vancung pennak chung luh tikah thluachuah a relzia thiam le a hmuhzia thiam le cule ṭuanvo lakzia thiamnak kong Bawipa na kan zaangfah i kan phanh tikah hin hi thluachuah a lakzia thiam, a hmuhzia thiam, cule a hmanzia thiam, cohlanzia thiam, a phorhzia thiam ti pawl hi Laiholh ahcun kan chim a foi te mi lo nain khakha Mirang holh ngam an zoh ṭhan sin responsibility ti bantuk cule receptibility cule accountability ti pawl kha ni cu min an sak ve mu kan min sak mi ha ka kan ni lai holh mirang holh ka vun peh cawh kha cu kan i har lio ri kan pe kho lo i dictionary in le zong ah khan kan le mi biafang le a sullam tak kha a tong kho maw ti zong kha hau ve ca khan ti hi nawlngai timi hi nawlngai timi hi atu i Baibal i biakam lei in kan vun zoh tikah khan framework kan zoh tikah maw nawlngai timi hi a hme bik in a ngan bik tiang timi biafang kan vun hman si ahcun Bawipa i vawlei cung sermi thil vialte nih Bawipa nawl an ngai ti a si. Sinain minung nih an ngai lo ti kha si Baibal chungah cun mu. I sermi thil vialte Bawipa nawl an ngai i minung an ngai lo ti si. Cu tikah zeiruang dah a si a sermi thil vialte Bawipa nawl an ngai minung an ngai lo ti si minung kha amah he lo in a ser i amah bantuk in a ser i zalonnak a pek. Duhthimnak a pek ti ka si. Curuangah tuzan ah nawl ngai kan ti tikah khan saram khi nawl a ngai ma ngai lo timi khi kan zoh tikah saram nawl a ngaimi le nang ya bia bia uico kan neihmi mu. Nawl a ngaimi le ngai lomi khi lenglei in hmuh khawhmi cu nawl a ngai lomi uico cu kan duh lo. Kan duh bak lo. Nawl a ngaimi uico cu kan duh. Cun rang zong kha nawl a ngaimi rang kan duh kan duh i nawl a ngaimi rang kan duh lo. Cu bantukin zeizong vialte an saram lei le thilri le Bawipa nawl a ngaimi vialte kan zoh tikah hin nawl a ngaimi minung nih kan duh ve. Cule nawl a ngai lomi kan duh ve lo. Hi cu ahcun minung lei a vun phanh cang minung cu Bawipa nih amah he lo, amah he muisam lo, amah bantuk lungput ngei in a ser cangmi si tikah kha hnu ah khan zalonnak kan pekmi cu duhthimnak nawl ngai le ngai lo kha i thim u tiah ti tikah kha kha i thim ding rak si tikah nawl ngai ngai lo timi khan hi mi tampi nih Bible chung lawng um tiah kan ruah. I sinain Bible chung kan ruahmi kha Bible chungah hin nawl ngai la cu a um bak ko. Sinain sermi thil vialte a um. Khakha atu le mirang holh ahcun fawi tein chim khawh sinain Lai holh ah ka chim thiam lo i sermi thil vialte nawl ngai le ngai lo le zum le zum lo Bawipa na tuahmi cu General Revelation an ti. General Revelation timi cu sermi thil vialte Bawipa a phuang. A phuang. General Revelation timi sermi thil vialte Bawipa a phuang khan sermi thil vialte Bawipa a phuannak khan nawl na va ngai si ahcun na ngaihnak zawn kip ah thluachuah an co ko lai. I na ngaih lonak zawn paoh khan cun thluachuah na co ti lo ti ka si. Cu hnu ah cu a dih hnu ah cun tu ah hi Bible kan vun zoh tikah Bible kha Revelation ti si cang ca khan mu. Bible ah hin Revelation ah hin biakam hlun le biakam thar um caah Bible hi special revelation tiah min an kan bunh piak i cu Bawipa aa phuanmi kha kanmah minung he pehtlaihnak ah aa phuang. Mu minung pehtlaihnak ah aa phuang. Hi minung kha a kan chawnh i A kan chawnhmi, a kan nawlngai, a kan cawnpiakmi, aa phuanmi kha si. Tikah minung le Bawipa pehtlaihnak aa phuangmi kha special revelation tiah an kan ti piak. Cu ahcun biakam thi cu Adam he an i pehtlai i aa phuang. Cu hnu ah biakam hlun Abraham he an i pehtlai i aa phuang. Biakam thar tu Jesuh nih biakam thar kan ser pek ah aa phuang. Cu tikah nihin ni ah mi tampi Bible carelmi cu Bawipa le minung pehtlaihnak ah hin i phuan revelation Bawipa a phuanmi kha chim ti loin a Bible hi zoh in Bible in mah le mah kha i ukter timi kha nihin ni ah Khrihfabu nih an la. Hi cu tikah kha Khrihfabu nih an lak ning kha Bible ca ro zoh in Bible ca ning ka kal lai ti ahcun Bible ca cu a nungmi si ti lo. Biafang si cang mu. Hi Bible ca cu a nungmi si lo. Bible chung ummi Bawipa le minung an i pehtlaimi kha nungmi si. Pehtlaihnak kha nungmi si. Hi relationship an ti mirang holh ahcun mu. Hi Bible hi ti tuanbia si lo, relationship kong ṭialmi si ti si. Mirang holh. The Bible is not about history, it is about relationship ti si mu. Bible hi tuanbia kha he tiah an kan chimmi si lo. Bawipa he pehtlaihnak kha a kan hmuhtermi si ti tiah pehtlaihnak kan zoh tikah Adam le Bawipa pehtlaihnak cule Abraham le Bawipa pehtlaihnak ah khan cule tuah Bawipa Jesuh le Bawipa pehtlaihnak atu kan nih cu kha pehtlaihnak pathum kha Bible ah min an kan fun piakmi cu Old Testament, Old Covenant ti le New Covenant ti si. Old Covenant timi cu Covenant timi cu Mirang holh si, Testament timi cu Rom holh si rua mu, mah Latin holh si lai i kanmah Lai holh ah cun biakam ti si. Kawl holh ah cun biakam in a let ti lo. Curuangah nihin ni ah Kawl ka kan lut tikah kan i harh tukmi cu biakam hlun, biakam thar in kan kal kho ti lo i dama hong dama ti na kal tikah Bible hlun, Bible thar atu lio i kan chim sin Hakha holh cun cathiang hlun cathiang thar ti lai cu Bible kha Lai holh in cathiang tiah leh zungzal mu. Kha Lai holh in cathiang an timi kha Kawl holh cun dama a si. Kawl holh ahcun tansin do sa u ti cu bak lo mu, tansin do sa cu bak lo mu, kan pale nen hman cang ca mu. Hi cathiang hlun, cathiang thar ti bantuk suk fai te. Cunak cun cathiang hlun, cathiang thar cun biakam hlun, biakam thar ti ṭha tuk hnga mu. Hi biakam hlun, biakam thar a ti tiin. Khakha biakam hlun cu Abraham le Bawipa bia nih kammi pehtlaihnak si. Biakam thar cu Jesuh le Bawipa bia nih kammi pehtlaihnak si. Biakam thi cu Adam le Bawipa bia nih kammi pehtlaihnak si. Adam le Bawipa bia nih kammi kha pehtlaihnak kha a rawk. A rawk. Biakam a thi caah mu a rawk. Cu tikah Adam le Bawipa bia nih pehtlaihnak ahcun an tonmi cu pehtlaihnak kha a rawk lengmang. Nawlngai lonak in a rawk lengmang. I nawlngaimi cu nawl a ngaih lio te cu thluachuah can co ve ko lai nain nawl a ngaih lo cang ah hmunphiah a phiak dih colh ko. A phiak dih colh ko. Cun Abraham le Bawipa bia nih kam cang cu a rawk lo. A rawk lo caah khan a hlun ah a cang. Sinah a thar um cang caah khan mu. A hlun cu ti nawl an ngai lo poah ah khan biakamnak a rawk lo. Minung kha sal an i cang. Tang bik ah chisan an phan. Nawl an ngai tik puan biakamnak a nung lo. Minung kha thluachuah an co. Thluachuah an co. Cu tikah biakamnak kha cu zeihmanh a poi lo. Biakam hlun a hlun lengmang ah cang. Sinain nawl ngai le ngai lo nih khan an nun kha a cawi a san a thlak, a cawi a san a thlak. I cucu pehtlaihnak cu aa sang a niam, pehtlaihnak kha hmual a ngei, hmual a ngei lo ti khan rak cang. Atu biakam thar cu Bawipa Jesuh le Bawipa Pathian bia nih kammi cu pa a pa nih khan a fa kha nawlngeihnak a fapa nih aa thim caah Jesuh cu vawlei a ra i fapa zummi paoh kha fapa nih khan Pathian fa kan ser. Pa he daihnak an tuah. Khakha Lai holh ahcun ngaihthiamnak tling le zungzal nunnak ti ko si mu. Ngaihthiamnak tling le zungzal nunnak cu a sermi a sermi rem remnak thawngin pek kan si. I remnak pek kan si tikah kannih kha biakam thar ah Pathian fa kan pek. Zungzal nunnak kan pek. Ngaihthiamnak tling a kan pek. Kannih kha Jesuh ngaihthiammi a kan ngaihthiam hnu cun ngaihthiam dingmi dang kha kan herh ti lo. Mu aw. Curuangah kanmah nih khan mi ngaihthiam ding lawng kha kan herh. Kanmah kha ngaihthiam tu ding dang kan herh ti lo. Cule Pathian fa kan si hnu cun midang fa si dingah i zuam hau ti lo. Pathian fa si dong i zuam hau ti lo. Cu hnu ah ngaihthiamnak tling zong kha kawl hau ti lo. Cu hnu ah zungzal nun zong kawl hau ti lo. Bawipa nih kan pek cang. Atu cu kan pa ka timi a nawl ngai kha thluachuah zohkhenhnak ca cun si. Thluachuah zohkhenh a nawl ngai lo cu thluachuah kha kan sung sang phanh ca si. Cutikah tu a nawl ngai timi ah khan Adam pehtlaihnak i nu le pa in kan rak hrin lio hin hrin ṭhan mi rak si lomi mu. Adam pehtlaih an rak chuah ka te nawl ngai men tampi. Nu le pa nih ṭha tein cawnpiak ruangah mu nawl ngai men tampi. Cun Abraham tefa zong kha chuah cang nawl ngai men tampi. Sinain kha chuah cang nawl ngai men tampi timi kha a nu le pa nih zeitindah an cawnpiak nawl ngai timi kha kan thei kan thei kho ti lo. Sinain David i a konglam kha Biakam Hlun ah ṭha tein a ṭial. Joseph konglam kha Biakam Hlun ṭha tein a ṭial. Cucu ṭha tein a ṭial ti ruangah tling tein a ṭial ti cu si lo i ti. A toi khawh chung toi cun ṭial ko nain minung tampi nih kan i fian. I minung tampi kan i fian ah hin Biakam Thi ahcun Biakam Thi ahcun Adam le Bawipa biakamnak a thih hnu ah hin Kain le Abel kha nawl ngai ngai loin a rak lang. A rak lang tikah Kain kha nawl a ngai lo, Abel kha nawl a ngai ti khan a rak lang i Zeiruang dah ngai lo timi kha an kan chim ti lo. Kan tlai kho ti lo. I Kain kha kha na nawl a ngai lo, Abel kha kha na nawl a ngai timi kan thei lo nain Abel nih Bawipa lung a ton. Kain nih Bawipa lung tong lo. A ton lo tikah Kain cu nawl ngai lo ti si ko si. Abel cu Bawipa nawl a ngai ti ko si. Lung a ton. A ton tikah Bawipa lung a tongmi pa Abel i a raithawinak cu Bawipa na cohlan. Sinain Kain raithawimi Bawipa na cohlang lo. Cu nawl ngai lo ca hei ti ko si mu. A cohlan lo nawl ngai cu a cohlan lo tikah kha nawl ngai ṭhan sa cohlan ko lai. I thlen khawh si ko. Sinain Kain nih khan nawl ngai ṭhan aa tim lo. Nawl a ngai pa kha thah a timh. Si ruang tiah hi nawl ngai pa ka thah lo keimah ka cohlan lai dan ruah. Kha kha nawl ngai pa thah i nawl ngai le pa cohlan ding cu lampi lo cu. Lampi lo. Lampi lo. Kha kha biakam thi kan hmuh khomi cu si. I Kain nih khan Abel ka thah lai Bawipa na ka cohlan lai timi kha nawl a ngaimi pa thah riangmang i nawl ngai lo pa cawisan ding cu lampi lo. Cu tikah khan a thah hnu ah Bawipa nih Kain kha zei a ti? Abel thi nih a ka au hnawh a ti. Mu ka naupa cu keimah a cawngtu ka si lo umnak ka thei lo ti na thahmi pa na ka au hnawh pahnihnak nang kha ti thihnak nih an bawh ti nawl ngai lo caah mu thihnak nih an bawh tiah ti thihnak nih na pawngkam ah an dir hnawh cang. Curuangah Kain cu Abel nawl ngai pa a thah ruangah zeihmanh kha nawl ngainak lei kha mak a ngai a hmu lo. Amah nawl ngai lo a hmuh dingmi kha cu a ngai lo cang ca khan mu a hmu lo. Cuka cu biakam thi kan hmuhmi. Cu hnu ah a ra ṭhanmi biakam thi kan hmuh ṭhanmi cu Enoch. Enoch kha Bawipa he an i kom ti si. I minung hi kan i zumh ruang maw kan i kom nawl kan ngai ruangah timi biahalnak rat hau cu. I nawl a ngai lomi na kom ngam lai maw? Mu. Nawl a ngai lomi na kom ngam lai maw? Nawl a ngai mi na kom ngam lai. I keimah cu tu hi kum 60 lon cu ka si rih ka kum cu toi di rih mu. Enoch cu kum 300 le kum 65 sa. Bawipa he an i kom i kum 300 an i kom. Minung pakhat he kum 300 kom ding ah hin Bawipa le Enoch nih kom i khi mu atu na hawikom ka hawikom hi kum hra na kom kho men maw timi kha vun chap lo. Kei cu ka kom kho men lo. Si bak. Tu ka hawikom ka hme ten ka kom i han nawl an ngai lo cun ka hrial lengmang ko. Ka hawikom kom hi tang cheu an kai nawl ngai lomi ka hrial hna tang cheu sungmi tampi um tang li sungmi tampi um tang ruk sungmi tampi um tang hra sungmi tampi um i kha nawl ngai lomi ka hrial hna i nawl ngaimi ka kom hna i bawi ka ngah tiang hi nawl ngaimi ka kom thluahmah ko. Nawl ngai lomi ka hrial thluahmah ko. Cucu ka hawikom si lo ti lo nain can ka pe kho lo. Si si si. Nawl ngaih lo hmun ah ka lut kho lo. I bawi ka ngah tiang hi bawi ka ngah lio i ka hawikom hmanh hi tu bawipa nih ka tuan hnu hin ka hrial thluahmah ko. A um ti kho lo. Nawl ngai lo le nawl ngaimi um ti timi hi a rak fawi lo. A rak har taktak. Ahodah ahodah rei thei lo ti cu ka thei lo nain mu. A rak fawi lo. A rei thei lo mi zan malai ma cu ka thei lo nain nawl ngaimi zong rei thei ngai lo zong rei thei. Kan i hua. Kan i that duh. Oh, kha ruangah khan Enoch kha Bawipa he kum 300 an i komh i Enoch he nawl ngai hlah cu Bawipa nih dina kum kho hnga. Kha. So le Enoch kha nawl ngai hlah cu Bawipa sin dina kum 300 um um huam hnga. Mah nu le pa sin hmanh ah kan um huam lo cu mu. Kum 300 an i kom kha kha biakam thi ah ka hmuhmi mu. Cun biakam thi ah biakam hlun ah cun Abraham kha cu ka tlai kho lo. Zeitiah ka rel tikah hin Abraham cu Bawipa nawl a ngai caah a zumh caah timi kha an ṭialmi a zumh le nawl ngai kha mu zumh lei ah an kalpi mi tam i nawl ngai lei kha a lang lo. San kei ka tlaih khomi nawl ngai cu Joseph ah ka tlaih kho ngai. Joseph cu a hmet lio a pa nawl a ngai i a u le vialte a pa nawl an ngai lo i cu ruangah tuu an khalnak ah khan a u le vialte Joseph nawl ngaimi kha an fuat tuk. An fuat tuk ti si. Tuu khalnak zong ah an hruai duh lo. Inn an chia tak lengmang. A pa nawl a ngai. Cu lawngah Joseph kha u le sin va phanh ding ah a pa nih rawl a pek ter lo lawng a phan kho. Cu lo cun phan kho lo. Zeiti a va kal ahcun dawi lengmang ko lai nawl ngai lo mi cu. Pathian ra hna hna na kan hnawh na kan tai lai ti mu. I a pa nih rawl va pe law ti tikah ah ka u le nan ka fuat tuk. Bei an sin man duh lo ka kal lai lo ti loin a va pek ko. Cu zong cu nawl ngai in ka hmuh. Mah u le sin a kan a kan a kan hrem tukmi u le sin kal cu fawi lo cu mu. Fawi lo fawi lo. Kei hi ka hmet lio hi ka u le pawl hi a hrem tukmi lawng te an si an ka hrem tuk i an sin kal hi ka harh taktak. Ka kal duh bak lo. Hi cu keimah kei ka tonmi he ka tahchunh tikah u le sin kal rak fawi lo. A kan hremtu hna sin hin. Cucu a kal i rawl pek dingah ule va kal ule nih khan kha a ra cang khi mangman thiam pa an ti an lak i cucu an thah ti ko si mu. I an thah i an thah khan a nawl hna ti si. Joseph nih ka ule rak ka that hlah u law rak ka zuar hlah u law rak ka ngaithiam ko u law a ti nain a ule meeting an tuah i a ngah lo a kan dang zungzal lai. Thah lo ko si an thah. An thah i kha Bible ahcun an thah lo mi an thah ka ti caah mu rak ngaithiam u law. Chim duhmi cu an lungthin an thah cang. Thah cang aw. Hi an thah cang a pa in an kirpi ti lo. Hi a pa sinah va chim tikah cakei nih seh ti khan bia an thlen piak. Cucu nawl ngai lomi pawl i fimnak su. Si ti. Cakei nih seh timi cu. Cule angki vialte tu thin neimi kha Joseph thi tiang te a pa ca zumh ko lai cu cu lo cu sibawi te hna lo ca cu ko lai. Sizung ah va kal ahcun minung thi cu sai lo ma foi te hna. Cucu Jacob cu ti a fapa Joseph a thih ni khan a ṭap lengmang ko. Joseph cu an zuar cang. Kum 17 ah an zuar i kum 30 tiang kha Joseph kha nawl a ngai ko na bu in nun cawnnak lawng te Bawipa nih a kuat. Potiphar a nawl a ngai tuk ko nain a nupi nih thong a thlakter. Thong na nawl a ngai tuk ṭhiamṭhiam. Cu hnu ah Faro sinah phan i kum 30 ah Faro sinah phan ti si. Kum 17 kum 33 chung. Kha kum 33 chung ah a pa kha ṭap ti si. Cucu Bawipa nih zeiruang dah Jacob cu a mang dal ah chim lo. Si bak te. Jacob ṭap hlah, zeidah na lungfah? Na fapa cu a nung ko, keimah nih kan kuat te la tiah pei kha an chim lo. Si bak. Cu ruangah Bawipa nih Jacob kum 33 a chim lomi kha teh Jacob caah fak tuk lo maw? Si bak. Si. Cu nawl a ngaimi hna caah hin a man petu an tam tuk. Tuah nawl kan ngai ahcun kan u kan nau kan nu kan pa man an pek bak ve. I Jacob zong man pek bak ve. Cu a fapa a nung komi kha Bawipa na chim lo a chim sia cun zeidah lang te lai mu. Abraham zong kha a miphun chuak lo tiah khan mu leisa chim bak lo. Chim lo. Leisa chim bak lo. Kha kha nawl ngaimi ca cun chim cia hau lo timi kha. Cun hin ya Bible an ka halmi hi chim cia duhmi pawl nawl ngai lomi ka theih mi si. Cun phi ka pek duh lomi cu si. Bible la bia hal tikah a phi halmi paoh nawl ngai lomi. Cun an zoh lengmang lai hmu lai lo, hmu sual hna seh law timi kha na va chim zong an cohlei lai lo kha pawl kha. Judah sakal van cung lai lo maw a kai lai. Na fin a kai tak zong ah ni kha nawl ngai hlei lo. A kai lai lo ti nawl ngai hlei lo. Ani kha a phi kawl mi nawl ngai lo pawl nin kha tikah lampi kawl som ya cang i cu kum 33 hnu ah khan Jacob cu Joseph cu Pharaoh siangpahrang pa nih bawi ah chiah i kum sarih kha kum vui kum cutluk kum a vuimi kha rawl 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 a zohter i pakhat nan fial lo. Si bak. Cucu nawl a ngai caah ma fial lo, a zia ṭhat caah ma thei hlah. Si bak te. Kum sarih chung Egypt ram chung vialte kum a vui i pakhat man fial lo. Si. A ciam phan timi kha mu kawl holh in a ciam phan mu tluk a rummi Pharaoh nih zong thei lo cu mu si kho sel lo cu fial sel khua le zong kuat pa sel lo mu Laitlang le zong kuat pa sel lo pakhat man fial lo kum sarih chung kum sarih hnu ah khan pam a tlung i pam a tlun ah khan kum sarih a zohkhenh hoi i pakhat man fial lo kha kum 14 mu a u le nu le pa vialte Bawipa nih sinah kuat i Pharaoh sinah rak ki ko sin an chiah ti si mu kha Joseph cu a kum kum 30 ah khan Pharaoh sinah rian a ngah i kum 110 tiang Pharaoh sinah a um i kum 80 chung kha bawi a ṭuan i voikhat hmanh fial lo. Cucu nawl a ngai caah maw fial lo, a zia ṭhat caah timi cu ka chim duhmi si. Ni nih a zia ṭhami teh zeitluk in fial lo in um kho hnga maw? Hi nawl ngaih sullam taktak nih khan a fialter cun a fial lo ruangah sifak hlei lo. Sifak hlei lo. Hi cu atu ah nawl ngai timi kha mu. Joseph cu khoika na ngai ti cu kan thei lo cu mu. A hme te ah maw ngai, a nganpi ah maw ngai ti kan thei lo nain Sabak. Fial dingmi tiang a fial lomi cu a hme te zong suk lai cu. Sabak. I ka zumnak ah bawlpen pakhat hmanh fial lo tinak si ko mu. Mi nih kan sual an kawl ah hin mu thil ngan pin kawl har tuk. Sabak. A hme te kawl a foi bik. Thil ngan bi cu kan thu cang ca kan hmu kho lai lo. Sabak, sabak. A hme te kan thu kho lai lo cu mu. I atu America na hin tu khi Maryland ka kal lio ah Maryland i pi ne hmu nu kha fangkul lat an thu i cu bak cu an tai i rian a phuak ko. Wala fangkul in. Kan i Kawlram cu sui cuai nga zong nih a phuak kho hna lo. Sabak. Cun le dollar fangkul hi cu Kawlram ahcun a tam tuk le. Hi a hmete a ngai ngan te ngai timi kha Joseph nih ka hmuh khawh. Cun a vun ra hoi a dang ah nawl ngaimi ka hmuhmi ah hin Daniel hi ka foi ngai. Tita Daniel ka rel lengmang tikah ka lung cu Bawipa ka cawnpiak mi cu Daniel kha Jerusalem in Babylon kalpi lo an kalpi lo kum 20 le kum 9 phan ti si. Kum 20 le kum 9. A va phanh a sai cu kum 20 le kum 6 hrawng an kalpi kum 20 le kum hrawng an kalpi hnga i kum 20 le kum 9 phan ti si. I kum 20 le kum 9 phan i kha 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 kum 20 le kum 9 kha kha cauk a chim ning san te a kum kum le kum 9 phan mi khi tin nan kum 3 kai hnu ah maw a kai hlan ah timi kha kan tlai kho lo. I a si te nan kum 3 kai hnu ah kum 20 le kum 9 va si si ahcun kha kha Babylon ram Babylon siangpahrang nih khan mu ri ngam bia pek cang. Kha pek hnu ah 66 bak tuan ti si. 66 tuan tikah keimah tein ka hei ka hei tuak ve mi mu. 66 le kum 29 ka fonh tikah mu zeitiah a ti ka thei ti lo khan mu. 66 le kum 29 ka fonh tikah hin 95 tiang tuan. Minung rian phuah foi bik na cu fiar ah hin phuah foi bik. Sabak sabak. Nawl ngai lo hin phuah foi bik. I 95 tiang an phuah khawh lomi le a sul nan tlaih khawh lomi cu nawl a ngai ruang si ding kei cu ka hmuh ning si. Zumnak in cun atu le a zummi tluk harnak kan ton hi. A zum bikmi kan i teng lengmang ko cu mu. Laitlang a zum bikmi le a zumnak Baibal suni le zumnak cu an tam ci te za ko te fawn mu. An tam ci te za ko te fawn mu. Lung awṭom lang ngei lo kha nawl ngai cu ka tim cu si. Nawl a ngai mi cu lung awṭom lang ngei bak lo cu. Si si si. A zummi ma lung awṭom lang ngei lo nawl a ngai mi te ka ti hna ke cu a zummi nang nawl a ngai mi khi lung awṭom lang ngei lo tin ka ka foi deuh. Na Bible ah khan cun lung awṭom le zummi cu ti bantuk kha a hong hong. An tam ci te na zum lo nga ti na lung awṭom lo cun ti cang ca nawl nawl ngai kha. Ah ka khan te si si si. Chim nu sa mai ti. A si bak a si bak. An tam ci te te hna he zummi lung awṭom lo ding cu foi lo. Nawl ngai lawng na foi la ka ti. Si. Si. I atu hi nawl ngai ka thim hnu ah hin lung awṭom nak tlau di cu. Zumhnak khi cu mu kan zumh ning a hla lo ahcun lung awṭom nak tam tuk. A si bak. Atu le zumtu hna hi an zumh ning a rat lo ahcun lung awṭom nak tam tuk cang. A si bak. Cucu a si tuk pali ah. Sen nawl ngai hnu cu lung awṭom nak tlau ko. Atu ke hi lung awṭom nak hi a tlau tlau a tlau kho tlau taktak ko. Hi a tlau timi cu a la ṭhan khomi si ko mu. A tlau timi cu a lo za sai lo i. Sinain ka chung lung a tlau tan tam tuk. Atu hi Daniel nih cucu a ka hmuhter. Hi Daniel nih a chimmi cu ka lung a thiang ti lo. Bawipa nih ka lung a thiang tiah a ka hmuh. A thiang le thiang lo ka thei lo. Bawipa nih ka lung a thiang tiah a ka hmuh i chindeihnak ka kilven ti. Hi Bawipa nih ka lung thiang tiah a ka hmuh timi cu a lung a thiang tak ca maw nawl ngai ca maw timi kha kei cu ka ruahmi si. Nawl a ngai ca maw a thiang tiah hmuh a thiang tak ca maw timi kha. I tu rian ka rian tuan timi ka zoh hna khin nawl ngaimi khi an lung a thiang tak a hmuh hna. A lung thiangmi khan lung thiang tak a hmu hlei lo. Ka hmu hlei lo. Rangoon ah tu khi ka rian tuan hna khi mu. Nawl a ngaimi khan lung thiang tak a hmuh hna. A lung a thiang lo a thiang tak a hmuh ko hna. Sina a lung thiangmi khi a lung thiang tak a hmu kho lo. Ye to ka rian tuan pawl zei an ti. Ka lung thiang ai timi te ko. Ah a timi khi ka thiang hmu lo. Ka rian tuan pawl zia khi na zum tuk ve an ka ti nawl a ngai ca ka ti. A lung thiang lo lo ko ti a thiang lo nawl a ngai. Thiang ko ka ti ko. Nawl ngai mi cu thiang ka hmuh ko. Hmutu caah. Oh, cun Bawipa na ka hmuh ti ca mu. Si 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 si. Bawipa na ka hmuh ti ca cun. I was found innocent ti si mu. Si, ka hmuh. A ka hmuh ca ti bak si mu. Khat bak kha ke ta ka let ko. A si ahcun cu he pehtlai in nawl ngaih kha a van pehtlaih ko ca mu ka van chimmi kha. Atu minung tampi cu ka lungthiang kan ti cu mu. Ka lungthiang ka timi cu mah hmuh ning si ko cu. Mah hmuh ning si. Mah hmuh ning. Le atu Daniel nih khan cun amah hmuh ning si loin Bawipa nih hmuh ning. Ka lungthiang tiah ka hmuh. Lungthiam han lungthiam han si ma si lo dik. Zeitiah lungthiam cu pure in heart Jesuh nih ti mu. Innocent timi cu khi lungthiang lei in si lo hman khin nawl a ngaimi pawl i lung awṭom ngei lomi khi. Si si si. Oh, si sa dah dawh ngai. Si si si. Kan tlai kho lo mu. Sualnak ngei lo. Si. Cun Jesuh nih cun tahchunhnak tu cu Daniel kan chim za mu. Tu Biakam Thar ah mu. Si si si. Biakam Thar ah cu Jesuh nih chimmi cu Matthai ngan 25 a hme 40 le 40 na chimmi cu ti Kawl holh mu tisa shi to nye ta kong ati. Kawl holh in cu. I tisa shi to nye ta kong cu Daniel ka ti. Oh, asilon tu Biakam Thar Jesuh Oh, chim Biakam Thar, okay, okay. Tu cu Biakam Thar la cang lai mu. Si si si. Matthai ngan 25 hme 40 ah. Tisa shi to nye ta kong. ti Kawl holh cu Mirang holh ahcun faithful servant ti si ko. Faithful servant cu nawl ngaimi ma si lai a zummi na si hnga. Nawl ngaimi si. Nawl ngaimi si dawh si mu. Faithful servant timi kha Lai holh cun tisa si dawh nge ta kong ko hlan ti. Lai holh ahcun zumhtlak simi sal ṭha ti ma si hnga mu. The faithful servant ti thil hme tiah nawl na ngai cang ti. Khakha Mirang holh ahcun you have been faithful in a small thing. Si. Kawl holh ahcun tinye to ya hnai tisa shi le bi. Cu Mirang holh ahcun Kawl holh ahcun ci to ya mya ko ting a nga pe o me te pe ri lo. A ngan mi pawl kha pe ri lo. Hme te lawng pek rih. Hme te pawl kha pek i tisa ngei cang. A ngan mi pe ri lo. A ngan bibi kan pek ri lai e ti. Cu kan pek te lai ti pe ri lo. Ting i te khen nen tu si sing win sa lo ti. A pek hlan in na bawipa he sunparnak i hrawm cang ti ko. Pek hlan bak ah. Cucu faithful servant, you have been faithful in a small thing. Mu, I will give you great things ti. A ka pe ri lo ul mu. Sinain share your Lord's glory. Na bawipa sunparnak i hrawm cang ti. Cu ruangah a pek dingmi kha pe ri lo. Sinain sunparnak kha hrawm hrawm ah cang nawl ngaimi kha. Kha ti kan hmuh. Cu ruangah thil hmete thil ngan te pi tiah a hme nganmi a kan mu. Kan pemh khawh chung doi ahcun nawl ngai cu nawl ngai si ko ka hmu ko. A hme zong ngan zong ah. Theithiam. Pia nga si zong pia khat si zong mu pia hra si zong a kai le kai lo le a tan le tan lo le. Kan ton mi pawl khan. Hi Kawl holh ahcun a hme te i nawl va ngai cu ma tan mu. Si si si. Ci ci ngai lai ti bantuk si foi te cu. Si bak si bak. Hi pia khat man te na cu tluk an harmi pek cu tan lo tuk ti foi te cu. Hi nawl ka ngai rong zil da ka ngai lai ti a tawkmi ca cun a tan lo foi te. Oh, tahchunhnak ah atu minung tampi nih cun a poi lo. Poi lo. Poi lo kan ti tam ngai mu. Me te si ko ti. Me te si ko timi kha. Hai le ngan pek ngai te lai timi mu. Cucu foinak ka chim si ahcun a poi lo kan timi cu nawl ngeih lo lei kha hoih deuh. A poi lo timi cu nawl a ngai lomi hmai amal ma ngei thiam nak si kho men. Luatnak kawlnak mu. Si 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 si. A si ahcun atu ah atu kan van chim biakam thi, biakam hlun, biakam thar timi te ah khan ai pehtlaih ning te ah khan bia thuk deuh in van pil ka duh ngaimi cu ho ca poah ah khakha le kha biakam vialte le nawlngaih an i pehtlaih ning te kha tahchunhnak ah zumhnak nawlngaih ti kha ti a kalṭi lengmang mi si tikah khan cuka zawn te ah cun hi biakam thi biakam hlun biakam thar timi zawn ah hin amah le zawn ah a hmual ngeih cu vum cio lai nain nawlngaih le zumhnak timi ah khan teh zeitin thla an rian ṭuanṭi hna ding an si cuka zawn ti ah cun fiang deuh in. Atu i nawlngai kha cu biakam thar, biakam hlun, biakam thin, biakam le ah khan cun zumh zumh a si cang ca ti. Si. Cun law timi ah khan mu law zong law ahcun tah khawh si lai i atu cu i thimnak hmun pathumnak tu ah khan Si. a si hnga i pathumnak tu ah khan mu a hme le ngan timi thleidan lo tein mu. Si. Si bak. Nawl a ngaimi kha. I Jesuh Khrih chimmi cu ka bia lakah a hme bik te hmanh khi ti. Amah zong a zul lai i midang zong zulh dingin a chim ahcun ti vancung pennak mi ngan si lai. Si. A hme bik te hmanh kha ti a ngan pi ti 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 hmasa lo. Cun Matthai 25 40 khan a hme te ah tisa na ngei cang a ti. I cule Paul kha mu hling a chunhmi kha rak lak piak law a ti. Jesuh nih kha hling an hling na ngeihmi tu nih khan ka nawl ngaihnak kha a langhter. Ka vel ngaihnak kha a langhter. I Paul cu a nawl a ngai lai ma ngai lo ti cu thei lo mu. Kha hling kha nawl ngai cawnpiaktu si. Cu zei ruang dah na pem tiah an ka hal an ke hi tu in 40 20 lio khi ka hrawh ve. Hi i hrawh hlan ning lo tu hi ka porhlaw mi hi tla lem lai lo. Ka dam tuk ti lai mu. Si si si. Voksa zong ka ei lai, cawsa zong ka ei lai. Ah, ka dam tuk ni 40. Zeihmanh la to Bawipa na tuah kho lo men lo. Khoi cawsa rak pu voksa rak ka ei ko lai. Siang ka tuar ve tikah cun ka hling hi keimah hling si ve mu. Si si si. Hi cu ruangah kan duhmi Bawipa sin kan hal i kan ngahmi nih kan nawl ngeih kan cawnpiak lo. Cawnpiak lo. Bawipa nih kan caah a ṭhami a timi mu pemh hlan ah nawl kan ngai hmasa i hnu ah kan pemh ko cu. Hi nawl ngai hmasa kan thim lo kan i thim lomi kha a man kan kawl lengmang ca khan mu tam an tan timi a tam an tan lo ti kan kawl lengmang ahcun kan ngai hmasa kho lai lo cu. Tucu cu hi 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 damnak ding nawl ka ngaimi si lo. A dang rawh lo ding nawl ka ngai cang. Hi damnak hi cu Ka hal ti lo. Tu tiang ka hal lo. Cucu hal lon dam lai lo tiah ka ti lai i cu Paul zong cu a dam tak ṭung lo. Si. A nun cam dong hman cangmi cu ti tha. Si bak. A si ni ah teh tahchunhnak ah Jesuh nih a zultu hna sin a bia a chimmi ti ṭhawnnak a pek hna tikah rul sivai zong nih tei khawh lo dingmi zei bantuk harnak hmanh nih an cung a tei lo dingmi dirhmun a chim tikah khan khakha zawn ti ah khan teh a khi taktak kha zumhnak lei kap ma hoih deuh hnga nawlngeihnak lei kap dah hoih deuh hnga anmah dirhmun ah khan? Khakha thlahmi hna sinah chim i si mu. Bawipa nih sinah thlah tik hna khan an kalnak thlahnak hna khan an ton dingmi thil kha sivai zong an in dang ko lai. Rul zong nih an in set an in veiter ko lai. Zeizong vialte ral an in chiah hnawh lai. Khan i khan nan thi lai lo tinak si cu. Cucu zumnak le nawlngaihnak pahnih cu Bawipa nih a fial lu sai cu. Pakhat lawng si lo. I zum kha hmai si lai i nawl ngei khan hong si hnga cu. I zum tiang lawng phan nawl ngei lo ah khan cun a kal zong a kal ti lai lo ti. Kal ti lai lo, herh zong herh ti lai lo cu. Si si si. Oh. Cu hnu ah a zum lai nawl a ngai a kal le kal hnu ah kha sivai chia rat tikah a zum hoi lo cun a tei hoi lai lo cu. A zum cu zum lai nain ei ngam hoi lo ahcun sivai dam ter kho ti cu thei ti lo cu nawl a ngai lo ah a thei lai cu. Hi cu tikah kannih cu kha bantuk harnak kan ton tikah kan ton hlan ah thla kan cammi cu ton lo ding kan cam. Bawipa nih cun ton lo ding khan si lo ton ding bang kan fial. Na ton lai i keimah ka rian ṭuannak lang lai. I biakam hlan cun you will know that I am the Lord a ti. Keimah nih zong ka tuah kho timi kha naa fian lai. Hi Daniel kha chindeih ka chung an hlonh tikah Bawipa ṭhawnnak kha a fian chinchin lai cu. Cu simi siasa dah benu ko me an kang tikah me a khang lo tikah Bawipa ṭhawn cu an fian chinchin me rak kan khang ti ti lo cu phung kip ahcun. Bia bia ah Daniel le Mesias dah mei na kang hna lo cu ruangah tun hin cu oi paritat kan au lai i puai kan tuah lai mei kan khang hna lai i tangka kan lak lai ti bawlung puai au au si lo million ngah hnga cu. San khat kan khang hna sa thei lo mu. Si bak si bak si bak. Hi ni nia kan nih cu a herh lio i Bawipa nih a kan umpi mi kha pawcawm dang hmang kan i tim lengmang. Bawipa sunparnak ca hmang duh lo. Tu le pawcawmnak kan hman lengmang tikah khan a hmual ngeihnak kha tla chin lengmang ko lai cu. A si ne te atu ah hin nawl ngaih ma har deuh nawl ngaih lo ti bantuk dirhmun kan va si selaw atu ah nawl a thil caan ahcun nawl ngaih kan ti tikah homi nawl cu ngai kho peng la timi kha ra lengmang tawn. Aw le nawl ngaih peng ti bantuk khin ruah a si tikah nawl ngaih peng kha an hei a ruah an hei ruah tikah mu a foi ti lomi ai cang le cuka ka van chim duhmi cu nangmah dirhmun ah teh nawl ngaihnak na kal cuahmah nak ah hin nangmah nih a foi a harnak kong ah khin zeitin thla na experience ning in thazaang na kan pek khawh hnga? Oh, si tak te. Kei tu cu nawlngaih ka foi deuh. Nawlngaih lo kha cu ka har tuk cang. Atu ah ka unau hmanh ka pawng um hna selaw nawlngaih lo ka har tuk cang. Ka har tuk cang. Cu ruangah tu hi ka u le ka nau he zong kan i thei thiam lo. Ka naupa he nau cu a ka duh bak lo. Cutiah Bawipa nawl ka ngaih lai ka ti zong cun ka naupa zawn ka ruat ti lo. Ka ruat ti lo. Sinain ka naupa kha sualnak i ngaichih selaw Bawipa nawl ngai selaw cu kan nawl kan ngai ti cun phundang mu. Bawipa nawl ngai loin khati khan amah duhnak zulh ding ah ka ti kha cun kei cu ka kal thiam ti lo. Ka lak lawh dih cang. Amah ka dawt lo ca si lo ka dawt tuk ko na kal ka thiam ti lo. Ka dawt tuk ko nawl ngai lo kal kha ka thiam ti lo. Ka thei thiam. Cu tikah khan ka siang lo mi lo. Ka bawm duh lo mi lo. Vawlei mi vawlei cu kha mah unau hna bawm lo mi an ti cang. A si a teh cucu Farasi pawl nih bia an hal hna selaw. Tahchunhnak mu Farasi pawl nih bia an hal hna selaw. Ya cucu na unau hmanh na bawm lo ahcun cun cun maw Pathian fa ka si nai ti hnga ti bantuk khi a ra kho ngaimi a lo. Si hman ko. Baibal song nih mi bawm ve lo song. An nu lawng bawm ta lo cu. An nu lawng bawm ta lo. Le unau bawm ta lo. Si ko. An nu lawng kha bawm ta lo cu. A si bak si bak. Na nau le pawl in pakhat sak piak ta seh. Mary zong sak piak ta seh. Kha ka that lo cu. A si lo na vancung in khan sak piak ko seh nga ko cu. I lenglei bawmh nih khan minung a cawm lo zia kha. Si bak. Zeitiah anmah nih an pek ma cun an chunglei bawipa an pekmi hna kha a rum tuk cang i mu khat in ha herh lai lo cu anmah nih an cawm ding si ko cu. A si ne ahcun zeihmanh kan tuah khawhmi ne lo. Maya an hmaika i zeikita zohchunh awk tlak si lawng kha kanmah le kan tuah khawhmi si ding hnga le an vai i cawn duh ve lo ahcun zeiti ṭha lo ti ma si ne hnga ti. Nawl nawl ngai kha Bawmhnak Thiang Thlarau Thiang Thlarau tonter zong duh tuk ve. Si bak. An i thim ti lo mi cu dok ṭha. Ah ti kha an ti. Thiang Thlarau tong hna selaw cu bawmh lo ne mam cu bawmh tuk ta. Tucu ka bawm lo ti si lo khan nawl ngai lo ka duh lo si ko. Ṭha tuk. A si ni ah te kha atu Farasi behel hal si ṭhan in Farasi pawl nih cun ziah na cawnpiak lo. Cu ka cawnpiak ben ka than lo ko. Cawnpiak bak an ka than ko te. Oh, ya lungsau din cawnpiak lo. Ka lung cu sau pe tu dang cu ka cawn. Cu ka zawn te cu mu amak tuk ti mi mu. Atu i RCM Catholic Pope Augustine khi mu. Anu nih khan Bawipa nawl ngai ding in a chim i a fapa nih khan duh bak lo i kum 30 a chim ti si. I anu a thi. Kum 30 thla cam bek i a chim i anu a thi. Anu thi ni ah Pope ca a thleng. Cu zong cu ka nau le zong cu ka thi ni an thleng kho cu. Kan nun lio caan an thleng lo ka thi an thleng kho cu. Cu cu keimah nih ka hmu kho lo te. Sa ka chim lo cu ka chim bak ko cu. Chim din te cu mi thar kan ka si ko. A si ahcun nangmah kong ah khan nawl ngaih har cang ti kha na van chim i ti. No, oh, sorry, nawl ngaih lo kha har ngai ngai cang i nawl ngaih kha a fawi tuk mi a bai cang cang le. Cucu event na van chim si mu. A si a process a te cuko nai nai thim ka in maw a foi colh in man hmu maw har Cu kum 30 le kum hnih chung bek cawn ve cu. Sebak sebak. O kha chungah te harnak na va ton mi la si ko tampi. Harnak harnak nih hin nawl ngaih hrawk lo ai. A tha tuk. Pem lo mi nih kan hrawk ko. Yes. Yes. Ka han nawl ngai lo han ka har mi den lo. Ka pem lo rong as ko. Okay. Ka pem lo rong as ko. Ka pem nak zong kha cu Tahchunhnak cu cu ka zawn te cu tahchunhnak bantuk in atu hi Rangoon nawl ka ngaimi hi mi nih har tung ti cu mu. A se bak. Ka ca pakhat har lo ai. A se bak. Every step kan har lo te ko. Har caan te khi um bak ko. A um lo. Ka tha dam tuk. Sen nawl ngaih lo ding ka ruah khan ka celh lo. Ka rei thei tuk. Ka rei thei tuk. Okay. Atu ah bia bia tu zing ah ka chim i mu. Tua ramdang bawmhnak lak timi kha mu Bawipa nih la hlah ka ti mu. Atu hi la ning law ka cei ka cei tuk lai. Cei bak la. Cucu an rak kan bawm lio kha mi vialte nan ka ti rak ka bawm ka ti bak lo cu mu anmah ti bak an ra an rak kan pumh hnawm mi su. Si. Bawipa nih a ka test mi si hnga cu mu ka zumh la a ka test lai te ka zumh. Sabak. An rak kan pumh hnawh i cu mi vialte Rangoon le ramdang bawmhnak vialte vanram ramdang bawmhnak ka la lai lo ti an lak ti kha si. Nawl ngai le ngai lo an ka check lo. Sabak. Ramdang bawmhnak lak le lo an ka check. Kei ka nawl ngai le ngai lo an kalmi ka si. Kha kha aho man ka hal lo cu mu. Bawipa nih kan ramdang bawmhnak na bochan la ka ti cang caah. Cia anmah pakhan ra an rak kan pekmi si. Cu cun rak kan pek an khuk kan billion kan pekmi si. Bawipa nih kan chim tak an pek ti si. Ca chim ko hna cu te. Cun an kan pek an kan pek i cun an pek ti tung lo. A pe hlei lo cu. An kan kal tak ko. Hi kha kha ti hlah ti nang keimah cu ka si. Cun ra ti hlah ka ti cun kha an kan pek hnu khan ka sualnak lawng te khan kawl ve ka celh le ti lo ra ti hlah ka ti ve ko. Chim duhmi cu Bawipa duhning hman a hmang maw ti kha anmah duhning hmang maw ti kha sang si ve. Kei kha Bawipa duhning kal ka duh fa anmah duhning pahnih Bawi pahnih ka sia kho ti lo cu. Ramdang bawmhnak kan pe na anmah duhning bawmh anmah duhning bawmh rian kan fial duh ve zong cu tuah kho ti lo. Cuka cun teh nawl a ngaimi kan caah nawl a ngaimi kan caah khi van na zoh chun awk ah khin a ruah ka ruah kha si lem loin mu kha lio te ah khan kai palh timi hna khi na thin um el maw tahchunhnak ah kha bang hna kha rak la lo ning law a ṭha deuh hnga ti bantuk. Oh, cucu rak la hlah ning ti kha cu a ngah ti lo te. An kan rak hnawh cang cu. Ka theithiam. An kan rak hnawh ning hna cu midang kan thei lo i kei le kan nu kan nu kan thei i tuzan bak an rak phan tuzan bak an kan pek cang. Cu chung a rang. Chim nu cun no ti awk ṭha lo cu dirhmun cun. Cu no kan ti ko cu teh a ngah lo cu teh. Bawipa na kan fial dih si ko. Cu zan bak ah cu ruang Bawipa nih khan a kan pek duhmi si ko lai i a si ko lai a hmaan ko. Zeitiah a kan fial ti hnu cu an lih cu an chim lai lo. Sinain an rak kan pek i kan lak i kan mi kan mino vialte an rawk dih ko. Tangka kha an zuan hnawh dih cang. I kei kha cu tangka ka zuan hnawh lo nain kan mino vialte an zuan hnawh dih cang. Kan mino vialte kha khat tluk i Bawipa rian kan rak ṭuan ti kan i kan i nuammi kha mu tangka rak put cang tangka cu an kan pe lo cu cazin an kan pek ko cu an bawmh lai ti si ko cu. Khat cang ah khan kan mino vialte kha keimah kha zeirel te kha pawl kha bawmhnak an hal cang. Ca an kuat cang. Ca an kuat i cu cu ahcun khapa nih tangka fial an ka ti cang. Khapa a voi hnih nak kha cu kei kha mi fial lo ka zoh cang i lise a kan va don i ka tlaih hmanh ah ka tlai nu ti lo. Cu chim duhmi cu kei khan a ka hlonh lai i anmah kha rian fial ti bantuk khan aa cang. E a chungah um lomi can thei lo. Thei thiam. Can thei lo. Cutikah ka chuak lai ka ti tikah khan a ngah ti lo. Anmah zong kha kan tli dih lai ti si hoi. I mi hrokhol cu kha bantuk ah a si kho ti lo cu. I kha chung le vialte kha kei nih khan an sualnak ka va kawl ti lo caah khan a dai ko cu. Dai. Sualnak kawl si lo cu a dai lai lo cu. Cun nawl na ngeih le ngeih lo hneksaknak hna phun a si kho hnga ma kho tuk kha. Oh, cucu ve ti cu. Kha kha chim duhmi cu nawl ngai le ngai lo kha hneksaknak si lai. Nawl ka ngai lo ka pe ko lai cu. Amah kha bochan ko lai cu. Si. Si. Hi kan fale zong cu ka sual lo duh tawn ko mi zong kha nawl ka ngai ngai lo hneksaknak si lai i kei kha cu tluk ka fial lomi a fial an ka ti timi te hna ka ruahmi kha nawl ngai lo si lai cu. Zan hnu cun ka cohlan dih cang. An timi vialte e ka ti cang i dai dih ko. Cu an nih kha an tli dih ve cang ah cu pawl cun ra ti lo. Cu le ka sual kawl pawl cu tu tiang ra ti lo. An tli dih cang. Tli dih cang. Aw, caan tampi cu kha bantuk bawmhnak hna kan van hmuh tikah khan zei kan ti lai Bawipa na ka zaangfah mu ka thlacamnak a ka leh ti kha ral lengmang tawn cu mu. Kan cu kan cam lo mi si ti cam lo cam lo mi ba mi si. An kan pek le no kan kan cam lo ti ko. Kan han mi bak si no. Oh. Si. Oh. Atu cu kan hal thluachuah zong a kan pek ti zong cu um ṭhan hoi le ti. Oh. Oh. Si bak. A rak hal cia mi sia kan za lawm tuk lai ta. A lawm tuk lai. Cu cu zei ngan ti ti sia cun khan a buai ka hoi pawl zei ngan ti ti sia cun nan buai ti kan thei a si maw ti aw kan buai e ka ti. Zeitin nan buai te hitin kan buai ka chim hna. Ka hawile pawl kha Kawl Kawlram mi ka hawile le ramdang mi ka hawile ka chim hna. Kawlram mi ka buai le kan Kawlram chung ka buai le an ti. Anmah um lio kha e e e e ti la an lo nu tuah ko an kan ti. Anmah um lio kha e e ti lo an bom na kha la la an kal hnuan nan nu tuah ko an thei ti lo kam chung mi nan kan ti. Saram dang ka hawile ka chim tikah zei an ti ti nung tuk mi si ti si ko. I ralring ti si ko. Mission a rawh mission ah hin bantuk hi um lengmang ti si ko. Cu ruang khan kei ka chaw chaw hlah. Dai tein um ko lo. Bawipa nih phisin ko lai ti si a phisin bak ve ko. Si si si. Oh, atu na van chim lengmang tikah hin keimah zong nih ka hin tiang ka kalnak tawk te hin ka van hmuh khawh pah mi cu nawlngaih kan ti tikah hin caan tampi nawl kan ngaih si ahcun ti kan lam thluan tluang la ti harnak kan tong lai lo ti lei kap kha minung thinlung nih hin a sawh duh ngai tawn le cun tuan deuh na van chimmi Bawipa nih kan umpi hna lai a van ti zong ah khan caan tampi cu Bawipa nih kan umpi lai ca khan harnak kha a kan thawn piak la a kan ṭhial piak la ton hau lo ti kan ruah sual tawn le mah kha nawl nawl kan ngeih lonak lungthin nih maw khat khan a hmuh hnga. Bia bia mu kan ton bia sun ti. Lamtluan timi le thluachuah timi khi aa khat lo. Okay. Thluachuah cu lam a tluang lo. Okay. Lam a tluang cu thluachuah si lo ti khin ti foi te. Oh. Bia bia lamtluan na kawl siat in thluachuah na co ti lo. Dotu pakhat man na ngei ti lo, huatu pakhat man na ngei ti lo i hremtu pakhat man na ngei ti lo thluachuah na co ti lo. Oh. Na lamtluan lo lawnglawng khan hremtu le dotu le um lai thluachuah na co lai. Oh, kha ti kha aa let na kal. Hi kan nih kha lamtluan kan duh ruangah thla kan cammi kha thluachuah dei kha kan kho ti lo. Atu ramdang bawmnak na lai lo na bochan na bochan tim za tluang lo tuk mi su. Sibak. Rengon cu. Hi nu vai hi cu ron ulan thi le dan kan tim bak su. Cu za tluang lo tuk mi su. Sibak. Hi kan thawk ka hrawng hi a tluang maw tiang a tluang ka timi kha a lam tlawng cun nawl kan ngaimi kha tluang ka timi si ko cu. Sabak sabak thei thiam thei thiam thei thiam. Lam cu tluang bak lo cu. Sabak sabak. Aho hmanh nih an duh bak lo cu. Kan nu zong nan duh lo. Kan hoi le zong nan duh lo. Leng lei te ko si leng lei leng lei cu hohmanh nan duh lo. Chung lei nawl ngeihnak cu tuah kan sin cu hohmanh duh bak ve lo. Duh bak ve lo. Sinain kanmah nupa kha khuaruahhar mi cu annih zong Bawipa na chon kan Bawipa ka chon tikah cun pakhat zong kan chon sel law kan tuah te la. Kan pahnih kan chon tikah cun kei zong kha kaa thimmi cu a har ka theih ko nan nawl ngai ko. Na nu zong cu nawl a ngai ko. Hi na nu nawl a ngai timi hi ahohmanh an thei kho lai lo. Chung le rian si cu. Chung le rian si. E atu cu na vun chim ca mu Lai le min kan chim ta lai mu. Lai le keimah ka unau vialte nih hin na nu khi ka unau a hruat te an lak. Lautu vialte le Hakha vialte hruat te an lak. Cuti an nawl a ngaimi kha. Cule Falam le kan nu unau vialte nih kei kha Falam le huat dih unau huat dih ti an lak ve. Laimi dah kha tin si ko. Sin kha pahnih kha lam a tlawng lo tukmi lampi cu si. Sinain kan chung le cu zum lo. Kan pem lomi cu tampi ko lai na. Sia sia. Sia. Oh cu ka zon ti cu a va pi a pi ngai ti ka ruah le. Ah zeicah ti cun kha bantuk kan hmuh ning ruang ah khan thazaang kan der tawnnak ngai si ti ka ruah le mu nawlngeihnak lam thluan ah hin. Cule zei an ti Bawipa ka zum na ti pastor ka si na ti na unau zei na rel lo Kawlmi tu na bawmh an ti Kawlmi zong ka bawm hlei lo cu. Si. Ai cu Kawlmi ka rian tuannak te mi zong kha cu. Nifatin ka umnak keimah he relationship ti cu mu tunai Bible chung relation timi kha Bawipa kan i pehtlaih bantuk khan keimah he a pehtlaimi hna sinah khan nun ka cawnnak si ko cu. Kha cu Kawlmi na bawmh ti si cu. Khat lei in teh Bawipa nan Bawipa nan pekmi kan ti kho la maw? Oh, cu a cu pe a ka pekmi sa pe a ka ti cang cu. Hi na ngaihthiam lo ahcun Kawlmi pakhat kan pe lo ti ve ko cu teh. Tu tiang hi amah ka pek lo cu ka ngah ve lo cu. Sinain biafang a vun i tong ca mu tan zakhat a ka pek lai. A ka chim cangmi. Sinain tu cu thong nga hmanh ngah rial lo. Cun kum zali tiang ka ka kal hau ko. Cun tan zakhat luan hnu cun midang nih maw ngai lai thil ka thei ve ti lo. Kei cu tan zakhat tiang lawng Bawipa he kan i chawn ne, tan zakhat lawng ti. Tan zakhat. Tan zakhat cu vein mirang in zei si dah? 100 million. 100 million te. Si. Cucu ka mah he bia kan i kam mi si. Hi tan zakhat kha na nu kha ka chim i Bawipa he tan zakhat tiah kan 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 i ti ka ti. Ani nih khan Laimi cu zilan ting li lawng si mu. Sepa. Kawlram vialte kha tan song nga lawng si. Zeitin tan khan na ngah kho lai tiah ka ti. Ah ka thei lo Bawipa he kan chon. Ka ti tikah cun Kawl vialte na ngah hmanh tan khat cing lo ti te Taluk zong la lai India zong la lai ka ti tu ra bak ko cu. Ra bak ko. Tu hi tu hi Taluk le India ko India le minang Taluk le tampi ka ngah tu hi. Taluk tampi ka ngah cu. Kachin, Taluk, Shan, na thlong ko. Laimi na hman an deuh. Cu kum zili chungah atu atu hi atu hi ka theih thiam. Atu hi a thok cang oh. Kum zili cu keimah tin ka ti sawmi mu. Ka theih thiam theih thiam. Kum zili cu keimah tin ka tuahmi. Oh, okay. Sinain Bawipa tan zakhat cu Bawipa kan chimmi. Oh. Cu le Pakanyang cung in Kawlram bia ka hmuh ter i cu zong ah cun hodah kal lai tiah ti keimah kal lai ka timi si. Kal bak ve ko cu. Sebak. Sebak. Cucu lenglei zong an Pakanyang ah va um lai tiah an ka ruai. Ziah Pakanyang kal lai na ti na kal ṭung lo ka ti lai. Kha kha hmun hma kha ka chim duh misal lo. Bawipa Pakanyang kha ka kuat hlei lo. Ka theihthiam. Pakhat te cu ka zawn te ahcun ka theih tawnmi cu te tette in khan zongah cucu 100 million cu Bawipa nih mah an kap maw nangmah nih man hal a ruang cu ka hal timi zong um. Oh, ka ka hal ka hal timi le an kam timi zawn te kha ka tlai kho lo. Sinain ka fian tuk ko. Ka theihthiam. Fian le fian lo kha biapi deuh. Sebak. Si Bawipa kam le kanmah ka a ka kam zong ah khan ka fian lo cun ka huam lai lo cu. Sebak. Kan pek ti zong khan ka huam lai lo cu ka kam pem lo ahcun. Oh, sebak. Cun ka va hal le zong khan ka pem lo ka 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 lungdong ko lai cu. Cucu ka lungdong lemmam lo. Ka hei chim duh mi cu cucu nawl a ngaimi nih cucu va hal kan hal an zawn dik a ti kan hal an ti khin kei cu ka ka phan lo mi te mu. Oh, kei zong cu ka phan rih lo si teh. Sinain nawl ngai cu kei cu cu i tan cu khan nga tiang ka ngai lai ka ti lawng si lo zung dan Ka theithiam ko, theithiam ko, theithiam Me te zong kan te zong ka pemnak paoh cu ka ngai ko lai. A si ko. Oh. Si si si. Oh, cheu nih khan an chim tikah Bawipa ka hal le a ka pek ti khan Atu ka nu khi Lautu mi nih cun a nu a zohkhenh lo. Bawipa rian an ṭuan. Hi tluk thluachuah cu a nu zohkhenh lo, a nu rawl a pe lo, a nu rian pe lo tiah an ka ti. Si. Sinain chungle vancung pennak taktak cun ka nu ka dawt tuk ko. Si bak. Ka dawt tuk caah rawl ka pek lomi si. Ka nu khi rawl pe lo tiah thihnak sau tuk cang lai. Rawl thaw pe ning law thihnak sau tuk cang lai. Oh. Atu rawl ka pek lomi cu ka dawt tuk caah si. Oh. Amah herhmi te lawng ka pek i a hlei pakhat ka pe lo. Tu 90 le kum nga phan cang. Amah amah hmuh thiam le thiam lo kha Amah amah cu ka chim lam hin cu atu thei ko hin cu midang nih khan lautu mi khan lautu mi kha cu. Okay, tha tuk. Amah cu kan i pom long ko te lam cu. Hmuh thiam ko te. Hmuh thiam tuk e rawl ul lam ko hin cu. Ni siri hna ul lam ko. Cucu a fapa rawl a nu rawl ulter ti si a daw lo tuk a hrem ti si te. Hmun ah khat dom Sebak sebak sebak. Atu hi kum 90 le kum nga si. Bia zakhat minung ning sala mu kum nga nga le cu. Cucu 70 ah khan kan nu kha thi ding mi si. Cucu 70 ah khan Bawipa Bawipa ani kha thong hnih ah khan a thi ding mi si. A ruak a ruak thlah ding ah mu kan va kal. Kan nu he na nu he keimah he kalimi kan va kal dih cang. I a thi lai ti kha si ko. Cu ahcun kan nu kha ka hal kha kan nu tu hi na thi cang lai si ko. Tu hi hnu bik kan thla si kei zong kan kan nu puan khuh ding pahnih thlan kan cawk cia dih cang. Thlan nan ka pek dih cang. Na thi ding si ko tu hi tu ka rat mi hi nangmah nih ka fapa a rat a rat lawng ka thi lai na ti zakala ka phan cang. Amah nih ka fapa ka hmuh lawng ka thi lai ti ti ve a ka hngah ve. Ka hngah ve cu an rak um dih cang. Kha kha ka nu ka hal kha tu na thi lai si ko van na phan lai maw ka ti. Thi cang la van na phan za hau cang na mu. Van na phan lai maw ka ti. Vancung pennak cu cu bia caan ti lo. Ti lo ti lo. Ka nu tu na thi cang la van na phan lai maw ti ka phan lai ti kha sile ka nu van na phan van ram hi na va phan sian in kam lai maw ti um lai ti. Cong tu um lai maw ti um lai ti. Nunnak ca um lai maw ti um lai ti. Kha theih ni ko cu mu. Sile ka nu nunnak ca um lai, innka um lai, vanram um lai ti na theih dih cang caah tu na kal ko lai polo. Kan fale kha kan diriam tuk na kan nunpi mi mu. Kei cu ka diriam tuk ka nu kha. Ka lio thi selaw ka diriam tuk. Ka nu kha a nun ding bawipa ka hal lo. Ka diriam tuk ka ti. Tiah cucaah cun innka khan na min an zoh lai. Na min an hmuh lo sual ahcun vancung ka hang ka nu na min kan hmu lo nin ti ahcun zeitin an tuah lai ka ti. A thin a hun ning mak. Cu cu ni ka nu thinlung cu a mak tuk. Cu bantuk Jesuh cu Jesuh chiahru cu chiahru bak a hman. Lautu hol kun Jesuh chihru sulai chiahru. Cu bantuk Jesuh chiahru cu a ti ko. Ka min a ṭial lomi cu ti bak ko. Kha mu Bawipa Jesuh kha min ṭialtu cu ziah ruah cu. Si si si. Si. Jesuh min cu zia ruah cu Laimi Khrihfa kan rak hmuh ning mu. Kan duhnak zawn pawl le kan tuah duhmi pawl petu ding an ruah cu. Kan nu rak ruah cu. Cu Jesuh chiar cu min ṭial lomi cu. Ati sila kan nu Jesuh chiar na min ṭial ti lo caah mu na kial lai maw ka ti ka kial lai ti. Hi ke ni ka nu vawlei cung ah a thimi a kiangmi na hmu bal maw ti hmu bal hna ti. Sia na kial khoi na kal lai ti hell ah na kal na kal ko lai ti ko. Cu tluk in khan minung hi lungfak te lungfah le mu nawl ngai lo hna hi a rak ṭhawng tuk. Kan nawl ngai lo khi foi te kan rak ruah cu mu. Atu palh hi a har lo. Palh te hna hi a man foi tuk. Palh mi cu ni khat ni a rem kho si. Thong kan thlang hmanh a rem kho si ko. Cun tunai din hman hman lo hna hi rem a foi tuk. Tang cheu tang khat hna rem foi tuk. Nawl ngai lo ngai a fah ning hi mu. Cucu ka nu kha asile ka nu na kir ding si ahcun Hoila na kal lai tiah ka kal ko lai ti. A lungfak tuk. Zei ruang ah dah na kir duh? Cu bantuk Jesuh cu cu tluk rian ka ṭuan piakmi ziah ka min a ṭial lo. Zeidah na ṭuan piak ti? Kan khua hriangpi ah mu nubu awkṭha kum 30. Cheuhra cheukhat hi ti ka pek lomi kaa thei lo ti. Kha kan khua i nau a hringmi ka hrintermi an tam tuk ti. Kha nau hrin a vun a vun chim cazin cu a cazin cu a ṭihcah taktak ve. Nubu kum 30 mu cheuhra ka pek lomi am lo. Biakinn ka tlolh bal lo ti. Cu tluk rian ka ṭuan i ka min a ṭial lomi cu a sual tuk e ti. Sual tuk e ti. Kha. Cucu pakhatnak sa zei rel la ti lo. Bawipa biakam zei rel ti lo. Bawipa law van le vawlei zong vialte uktu law kha zei rel ti lo. Amah tuahsernak te kha Si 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 si. Khan vanram kai a tim cang cu kha. Cucu kei nih ka nu asile na kiak ko lai ti kiak ko lai siseh kei cu sin law ka kiak lai lo ti. Zei ruangah tiah ka zoh hi kei sin lo mu ka va kai lai vancung ka va phan lai ka min an zoh lai. Ka min ah na min kan hmu lo an ka ti lai. An ka ti lai i zei ka tuah lai nan thei maw ka ti thei hlah ti. Jesuh ka au piak u ti lai. Jesuh kha kan nu cu ka sei piak pai telephone ding dao ding di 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 an ti lai au lai hello ti lai Bawipa Jesuh hika hin mipa pakhat rak kai i a min kan kawl kan hmu lo i amah cu vanram ka sia ti min kan kawl kan hmu lo i cucu tu hi kial lo kan ti ka kial bak lai lo Jesuh ka au piak ti e cun kan tuah lai tiang lai rak ka hngak seh ti lai Jesuh nih E, dah ra lai. Kan i tong lai, kan i pom lai. Bawi ka bawipa, kan kan i pom lai, kan dawt tuk kan i pom lai khan kha ka lu si ti lai ke nih ah zia kir ding bek si tu ti lai. Zei ruang ah ka min hmu lo bi khoi kawl than sa kawl lai hmu ko lai. Hmu chol lai khan kan zei ruang ah ta ka le zia a thi san a chok Pathian fa bi cu Pathian fa min hmu lo de no ko lai. Cu tin chong tu pol nen hmu lo mi cu poi lo pi. Pathian fa bi cu thisen a ka cong pek su amah nih a ka cawktu pa nih zia an tial lo zong ah ka hruai ko lai si ka ti cu tham tham cu ka thei tuk ve ko cu ta ti Jesuh thisen cawkmi cu kei nih Jesuh thisen hi kan zeitluk na man tam ti na thei maw van le vawlei nih a cawk kho lo nang nu bu chat chan kum 30 le na cheu la cu motor pakhat man cawk kho lai ka le mi mirum pawl zong hna le hin motor pakhat man cawk kho lai lo a hme tuk mi Jesuh kha na zuan hnawh A thisen man nan fa na simi kha ka thei ko ee. Ziah cu na chim lo a zi ci lo ka ruah ti. A zi ci bik mi kha na tlawh ka nu. Ka ti asile ti. Cu kan i ti ko cu a thi cang lai cu. Rak ka nawl piak law ti. Rak ka nawl piak khukbil bang nawl lai ti. Khukbil bang ka nawl lai i tu cu a kan cu a thi cang dah khukbil kho lo cu. A ke kha a kiak dih. TB nih ka kiak mi su. Thiar bak an bunh mi su. Tu tiang thiar so cu. Cu nin thong tin dah khukbil kho lo. Cucu thiar pi he si khukbil in biakinn ah ka nawl duh e ka ti piak law. A thisen man kha ka theih ko na buin khan a zizim ka ruat lo i ka tuahsan ka ruahmi kha ka nawl piak lo ti e ka ti ka nu he kan i ti ko cu mu a tho zong ka tho lo kha khu zong ka bil lo thla zong ka cam lo ka inn ka nu zo hi ka pa ka nawl la hi ka pa pe su ti ka pa ka nu nih na thisen man a pem lo i a rianṭuannak kha a zip ruah sual i atu cu na thisen man pem cang i ka nawl tawng te kan nawl ka ti ko ka ihnak hman ka tho bak lo ka nu kha ka tlong i ka nu kha ka nawl cang kha ka ti a dam ko tu tiang dam ko. Amen. Khukbil in thlacam theng mo no. Cu ka nan ka nu tu hi kum 20 le kum 4. Kum 20 le kum 4 dam tu reng na um i kan i pum ah khin sa sak mi a mak tuk. Sibak. Amen. Amen. Ka nu rawl thawthaw pek i tangka tampi pek i dawt kha maw a hmual a ngei deuh atu cu bantuk nawl ngai ngai lo kha. A si bak. Yes. Amen. Hallelujah. I cu hnu cun sawmsi thong hnih ah ka nu 70 ki a tling i 70 kum khat si ko seh mu 70 a ti ca kha kan tlung kho lo 70 a tling i tu hi 2024 si kum 24 a luan cang. Tu tiang dam ko. Cucu kha nong man dam te an ka hal ahcun si lai nawl a ngai zong si te. Si bak si bak. Tu cu rawl ul lengmang zong te. Khani ruang ah dam cu si lo te. Cun nawl ngai cu pemh zong cu. Atu zong hi zei ti hi tluk khua kan tlawm hi thla kan cam piak hna ti te. Aw, cu lawng si loin tahchunhnak ah hi tung tar cang cu tar tang i khua nan tlawn tang pek tikah khan minung lei kap zoh ahcun a nu a daw lo timi tiang zong ka phan kho cu hi tuk thi lai tiang mu a zohkhenh lo ti tiang phan kho cu mu. Vawlei lei in cun tam tuk ta a tluang lomi cu tam tuk ta. Cu kha tluang lomi kha tluang in thla cam ning lo cu khua cu ka tlawng te lo cu. Na si tak. Si bak. Cu kan nu len mu. Kha atu na nu len san tu tu kan rak tlon mi hi a zaw mi bak ka rak tlon ti kha. Si bak, si bak. Oh, cu zong cu hmu sual fai ti cu mu. Hei ka dam lo mi. Oh, a tlon pi ti ka mu. Cu cu ra lo neng na um si lo te dam hlei lai maw? Si bak. Si bak. Rangoon sibawi nih a tha hman kan tha kho cu. Si tuk. Sibawi nih cun an pem lai lo cu. Si bak. Tu kan rak rai tu phung ka ngai sibawi nih minung that tuk timi kha tu ka ngai thluahmah ko. American sibawi zong nih siam peng minung tam tuk thi. Si bak, si bak. Cucu atu tiang zong keimah thinlung zong ah hin sibawi ka zum kho lo cu. Khuaruahhar si. Sibawi ka zum kho lo. Atu ni 90 phan zong cu mu. Rawl kan ei hlei lo cu. Nawlngaih hi Thiang Thlarau fenh ve lo ahcun rak thup tuk ve ti. Thiang Thlarau nih fianter lo i nawlngaih cu ti bantuk khan mu a fek lo mi cu a si ko lai. Oh, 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 si, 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 si. Tiah Thiang Thlarau nih fianter lo mi cu a fiang lo tuk cu. David khi tluk nawl ngai mi khi Thiang Thlarau nih a fianter lo ahcun ka zum kho lo. Zeitu cathar ati ko cu biakam thar mu. Biakam thar ah David kong ṭialmi ah hin Thiang Thlarau nih a chimh ti lawng te si ko. A si bak. Thiang Thlarau chim lawng te si ko. Bia Hebrew chung chim hin cu Thiang Thlarau nih a chimh ti bak si ko. Kan kan David mu. Thiang Thlarau Hebrew ngan pathum chungah mu Thiang Thlarau nih David a chim ti bak si ko. Hebrew ngan pathum le pali chungah David Bawipa a chimmi vialte pakhat, pahnih, pathum, pali, pali bak ah Hebrew ngan pathum le ngan pali bak ah Thiang Thlarau a chim ti bak si ko. Si. Oh, cuka zawn te cun te, cuka zawn te ahcun Thiang Thlarau nih a chim ti tikah Thiang Thlarau nih a kan chimh ko lio ah khin kanmah nih kan theih khawh lomi si maw, nawl kan ngaih lo caah maw a kan chimh lo maw, nawl kan ngaih caah maw kan aw kan theih khawh maw ti bantuk khin teh zeitindah A si kho. ai khin thiam hnga maw? Thiang Thlarau cu mi vialte va chim ko si lo mu. Nawl ngai lomi nih cun Satan an ruah ko lai cu. Oh, okay. Ruah ko lai cu. Oh. Satan ruah ko lai cu. Atu ah Hebrew ngan pakhat, pahnih, pathum, pali ah hin David kong hi Thiang Thlarau chim timi lawng te si. Ya tu cu kan Thiang Thlarau nih chim ya khan pathumnak chim ko sun mu pathumnak ah khan a hme pathumnak hme pasarih ah khan mu so as cunglei ah cun mu so as the Holy Spirit says ti mu today if you hear his voice do not harden your heart. A aw na theih ahcun na lungthin kha harter hlah ti mu. Cun hleinganak ah pe ṭhiamṭhiam. As just has been said, today if you hear his voice, do not harden your heart as you did in rebellion mu. Pe ṭhiamṭhiam. A ngan palinak a hme paruk ah khan mu pasarih ah mu. God again set a certain day ti again ti mu. God again set a certain day, calling it to today ti mu today hman mu kha. He this he did when a long time later he spoke through David ti ko. As in the passage already quoted ka til jam yal te mu kan quoted ti ko mu. Already quoted today if you hear his voice do not harden your heart. David kha Thiang Thlarau chim ti ko. Pi Hebrew ngan pakhat pahnih pathum zu ahcun David kha khat tluk in nawl a ngaihmi khi Thiang Thlarau nih chim ti si ko. Asiahcun cu he pehtlai cun zei nih khin a fianter kun ta cunak ah nawlngaih kan i thim lomi nih khin maw Bawipa nih Thiang Thlarau nih a kan chawnh cio ko lio zongah Satan hna kan puh sualmi hna khi cun atu zong cu Bawipa nih a kan chawnh kan ti cio tikah ai lo la lo i ti keimah hna nih khin cun ka thinlung i nun a ka cawnpiaktu nun a ka remhtu ka Thiang Thlarau ti ka cohlan i mu lengmang in le Bawipa na ka chawnh ka ti dawn ah kei nih ka chim duhmi cu nun a ka chimtu ka si ko nun a remhtu ka. Hika hin Lai Baibal le Mirang Baibal kha rak i khat ti lo i Job chungah cun hitin a ti i kha Lai Baibal ah khan a rak khat ti lo. Job 33 a hme 12 13 14 ah khan mu Mirang holh le Lai holh kha rak i khat lo. Cu ruangah zeidah minung nih khan midang tuah nawl a ngaimi le ngai lomi kha ka thei le hlah mu. Job 12 13 Job 33 mu pariat pakua pahra hlei kha 12 ah khan pariat nak rel mu. But you have said in my hearing mu I heard the very word I am pure I have done no wrong I am clean, free from sin, yet God has found fault with me. Yeah, he considered me his enemy. He fastens my feet in shackle. He keeps close watch to all my path ti mu. Kha kan ve ni a chimmi cu ve ni ve ni Elihu nih a chimmi cu Elihu cu Job ti tu pa cu si mu Job. Elihu nih Job Job a chimmi cu keimah ka thei hngan bak ah ti ka thinlung a thiang na ti ti. I am pure mu. I am pure ka thinlung thiang na ti. I have done no wrong. Ka palh mi hmam lo na ti. I am clean na ti ka thiang na ti hoi ti. I am free from sin ka sual lo na ti ti. Yet sihmanhsehlaw God has found fault with me na ti hoi. Bawipa na ka sual na kawl na ti ti. Kha Daniel le Job ka lak mu. Daniel cu Chin i chon hlan ah khan Bawipa nih ka lungthin a thiang me hmuh ti. Job cu ka thiang, ka hlim, ka hlim, ka fim a ti. Mu i Bawipa nih ka sual kawl na ti a ti. Kha 12 nak a vun a vun pem cu 13 chon 14 nak mu. For God does speak ti zong cu kha. Elihu nih chimi mu. God does speak now one way, now another way, though no one perceive it ti. Bawipa nih khan nilan phun kip in mi a chawnh nain minung nih an cohlang lo ti. No one perceive it. Hakha Bible ah chim lo ti bantuk ah a lo. Sebak sebak. Kan for no one perceive it. In a dream, mang zong ah chim ti. In a vision of the night, zan zong ah chim ti. When deep sleep falls on people, zan timpi zong ah chim ko ti. As they slumber in their bed, ihkhun cung zong ah chawnh ko hna ti. He may speak in their ears, hna zong ah chim ti. And terrify them in warning, warning zong pek ko ti. To turn them from wrongdoing, palh lo ding zong ah chim thluahmah ko ti. To turn them from wrongdoing and keep them from pride, porhlawt lo zong ah chawnh ko hna ti. Mu, cu hnu ah to preserve them from the pit, khor chung tak lo ding zong ah chawnh ko hna ti. Their life from perishing by the sword, namte sawt dingmi si lo na chawnh ko hna e ti. Si si si. Cule 23 nak ah mu yet mu kha hme 23 nak ah mu 33. Yet if there is an angel at their side, kha mu a messenger, one out of a thousand, sent to tell them how to be upright kha mu. Elihu nih chimmi. Cu ruangah khan khi general revelation ah kan chon dih ko. Si si si. General revelation kan chon dih ko. Sinain special cu a nawl ngaimi nih an theihmi kha. Special zong cu. Nawl ngai lo an thei ti lo cu. Pehtlaihnak kha cu nawl ngaimi nih kan ser khawh zong cu. Tu kei Bawipa ka chon ka dam ko lai. An ka zum lai lo cu anmah zum ding ah cun kei cu pehtlaih cu herh lo cu te. Sabak. Kan i pehtlaih lo mi dang zum ding cu herh lo cu te. Si kho seh thu man kan thu lai cun nungak le tlangval kan in chon dih kho kan chim bal. Sebak. Sebak te. A thuk ngai ngai cu ka zon te cu. Relationship timi cu intimate relationship cu minung chim hau lo cu. Sebak. Pehtlaihnak taktak cu chim hau lo. Sebak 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 sebak. Oh kha tete kan khan hmanh kha. Tete khan mi cu va khan u ti dah mu. Sebak sebak. Kha relationship kha si lo in. Sebak kan ton mi kha. Relationship chung chuak si lai. Chuak mi ton mi kha. Kan i pehtlaihnak kha cu a chim thiam lai lo. Ka thei thiam. A chim thiam lai lo. Kha kha a result te kha kan tete kan khan mi si lo. Kha pehtlaihnak kan i pehtlaih lio te hi ti cu ti kho lai lo. Ka thei thiam. Thei thiam. Si kho lai lo. Asinain kha a result a theimi nih kha pehtlaihnak an zuan khawhnak ding caah an zuan hnawh khawh ve nak ding caah khan Tete kha a kan khanter mi lam cu kha si lai cu. Te witness a kan tuahter mi cu anmah vialte kha dawt ca sai cu. Sebak sebak. Kan dawt ca sai cu. Kha thluachuah co ve ding. Ca mu co ve hna si Co ve hna si tiah. Asinain tete nih cun kha ai thupmi relationship Anmah nan ton ve lai cu te. Si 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 si. Kanmah ton mi nan hrawm kho lai lo mu. Bawipa he kan ton relation cu nan hrawm kho lai lo anmah nan ton ve ko lai cu. Cucu tunai ka chim cu ka unau kha na dawt taktak maw timi cu ka dawt mi cu Bawipa he tong ve hna seh ti ka duh tuk ta. Ka thluachuahpi cu co seh ti ka duh ta. A si cu tunai kha dawt dawt timi a kha van kal tak ka duh le fiang deuh in te. I caan tampi ahcun atu nai na nu he pehtlai khan te na dawt na dawt caah rawl na pe lo. Da cucu nihin a Laimi nih dawt kan timi cu vawlei lei in an herhbaumi pek kha. Mithmai ṭha hmuh ning. Mithmai oh mah kha kan kan zawn. Midang nih khan kan thangṭha chim hna seh tin lang ding ko in pek. Arsa thin tu te hna tuah piak. Si. Phunphun mu. Tuah piak. Si si si. Rak dang ngai. Ka tonmi kanmah nupa le ka pu le pawl le keimah ka tufa lakah ka tonmi tampi um. Chim chimnak khan kha cu vei tulai relationship kong chim ah khan cun an thei thiam lai lo. Thei thiam lai lo. Cun mah ka zawn te khan te caan zeimawzat cu kan dawtmi lila zong nih khin an hmuh thiam har ngai kho men tiah ka ruah. Cucu thawngtha ka chimmi a tampi ka chim cang lai mu. Si si si. Dawtnak hi ti a dawtu le a cohlangtu. Si, si bak. A dawtu nih hin a cohlangtu nih theithiam seh tiah kan i ruahchan tuk. Si bak, si bak. Sinain a cohlangtu nih theihthiam nemmam cu. Curuang mita sura ပေးသောသူ နဲ့ လက်ခံသောသူ timi kan bu. ပေးသောသူ က tu dawtnak a pek caah khan thluachuah co tuk. Sinain a cohlangtu nih khan a man a thei lo. An thei lo. Atu an Bawipa nih thluachuah an pekmi hi dawtnak an pekmi hi a man an thei lo. Cun mita cu a petu nih a man zeitluk dah pek timi kha a cohlang nih a thei lo. Cu tikah a petu nih khan a man zeitluk a pek timi kha a theih taktak si ahcun a man a pek cun Bawipa nih kan pek lai ti cang caah cun a sung lo. A sung lengmang lo. A let a let khan kan pek lai ti cang caah a sung lengmang lo. Khan khat pa nih ka pe seh timi tu kha cu Matthai kan paruk a chim ning sin kha cu vawlei vawlei an in pek cun Bawipa pek ning kha tang ti lo. A sullam kha tlau. Lengleng kan kawl ahcun mu. Hi tunai ka chimmi u le nau dawt zong kha lengleng kan kawl ahcun a sullam tlau. Si si si. Timnak si si. Si si si. Sullam tlau. Oh, mah kha zong kha nawt a ngai lomi ca hmuh har ngai cu. Asile kha hmuh har ngai ti ca hmuh an hmu lai lo ti cangmi cu hmuh hmuh har an hmu lo ti cang cu hmuh har ti cu a foi foi ti lo mu. Kha asile an hmu lai lo ti cang ca mu. Sabak. Kha Bawipa Jesuh na zultu pahlei nih a thim. Inn a sak piak hna maw? Si, sak piak bak hlah. Kha nupi a ṭhit piak hna maw? Ṭhit piak bak hlah. An nun chung a herhmi vialte tuah piak hna maw? Tuah piak bak. Herhmi tuah piak hna maw ti tikah herhmi timi tu kha definition Thaizing ca pe hna lo ti mu. Okay. Thaizing ca cu hal hlah ti ko zong Si. Jesuh Khrist a thawh ṭhan hnu ah khan zultu hna kha ka tho cang. Nan ti phang lo na zat dah kha inn na duh maw lo na duh maw zei na duh kan pek ta hna kai hlan ah mu a hmat tiah timi maw um lo bak lo bak lo. Sinain zeitluk na dawt hna mu nunnak pek in dawt hna. Oh, nihin hi nihin hi ti nihin Khrihfa timi hna nih Pathian nih a ka dawt ti kan langhternak muisam cu um bak lo. A zultu sin ah khan mu. Curuangah atu hi The Kingdom is within you timi Tolstoy Central nih cu tu le Khrihfabu vialte hi ti Bawipa Jesuh min an hman an mah duhnak an tuah dih ti. Cucu. Bawipa Jesuh min bak an mah duhnak an tuah dih ti si ko. Fiang ngai ko. Bawipa duhnak pakhat an tuah lo ti. Khakha amah bu lawng si lo vawlei cung bu vialte si ko ti Europe zong aa tel dih America zong aa tel dih ko ti. Laimi zong aa tel ve ko te ko. Laimi chin chin cu. Ani nih tiah timi cu barbarous mindset nih cun a thei kho lai lo ti ko. Si si si. Barbarous mindset timi cu mah zawn a ruatmi hna khi. Mah zawn ruahnak. Khat mah zawn ruahnak khat mi hna khi barbarous mindset ti si. Tu kan nih Laimi cu tribal mindset timi cu mah zawn lawng kan ruat cu. Oh. Tribal mindset. Barbarous mindset ti. Mah zawn a ruatmi hna nih hmuh ding cu fawi lo. Tu biakinn bak i Khrihfabu a dirhmi mi biak thlacam tuk mi hmanh nih khin Bawipa Jesuh min kha hmanh a duhnak tuah ko ti. Cucun na cohlan le ka cohlan tuk. Zeicahtiah keimah zong ka tuah ve ca. A se bak se bak. Kan Khrihfabu zong kan tuah ko. A se bak. Tuah ko. Cucu ziah na tuah an ti cun keimah nih ka tuah lo pi. Kan bu nih an tuah ko te. Cu kan bu cu sa chairman zong um te committee zong cun um ti ve an tuah ko. Cucu co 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 keimah ka tuah lo. Kan sual zong ti ka ti lo. Kan hmun nih khat lo. Sen na tu mi zun dai zang ca kan zun cok lai cu ti ṭha lo. A se bak. Se bak. Zian na cawnpiak lo cawnpiak ding sian ka nong cu pek cawnpiak hmasa lai cu cu mi dang cu ka cawnpiak hmasa lai cu cawnpiak i a ngah mi sian nong cu pek cawnpiak lai cu kan zei ti David kha u le pakhat man cawnpiak kho hlei lo siangpahrang si tiang cawnpiak kho hlei lo. Se bak. Joseph zong kha u le pakhat man cawnpiak kho hlei lo. Okay. A ṭha. A si ahcun vei ah Cucu na van chim le ahohmanh an cawnpiak kho hna lo. Joseph lila zong nih ti. Asinain nihin ni ah hin he kan i cawnpiak fawn. Cu lawng cu amah duh lawng tuah ti cu cu. Tete khang la kan ti ni khang lo in kan i cawnpiak cu. I atu i siang kan kai mi hi siang ca kan cawn mi form cu formal. Si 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 hman ko. Yeah. Chung le si lo cu. Informal kha tu chung chung le cu si nawl ngai cu si. A si ahcun tette khang law na van ti te khan te ah ṭhutdir zia van thiam i har ngai le kan nih Laimi cu ABC a khan kan ta tammi kan tampi le te. Tette kan khan mi ah mu kha Pentecostal tette khan mi le Baptist tette khan mi le UPC tette khan mi le cu le Evangelical tette khan mi le Presbyterian tette khan ti khin bu kip ah khin tette khan mi kha form a um cio lai. Si, form cu um, form cu um. E atu lio Pentecostal tette khan mi cu thluachuah an timi khi tangka le a tam bik. Man bak, tangka le tam bik. Form le a tam bik. Si bak. Nun cawn le kha, sifa in le kha a tlawm te. Si bak. Tlawm te. Cun tette khan si ko. Si ko. Cu form le a tam bik caah hruaitu a tlun a tlu min tam bik ve ko. Tluk a fawi bik ve ko. An cu cu bang cu keimah ka hmuh ning ka van chim ta ding law. Keimah ka hmuh ning hna cun vancung pennak a pem lomi nih hin cun kha leng lei kha si dih kula ti phun in ka ruat keimah nih cun. Hi ani hi Pentecostal si ko e, Four Square si ko, chan hei fuat hi. Zan chung le pem tuk hoi cu. Asi ta kingdom living ti hoi te. Pem tuk hoi cu. Asina zeitin si ne. Cu cu amah pakhat lawng si cu a Four Square cun pem ve hlei lo cu. Kawlram Four Square pastor hen cu pem nai sai lo cu. Nai sai. Oh, thei thiam. Mah sunparnak kawl ko. Pem nai sai. Bu bu nih cun pem nai sai lo. Thei thiam pumpak. Kanmah Khrihfabu zong cun kan pem nai sai lo. Kan bu hi tu hi pennak kan lun nai sai lo. Kan i ṭhua ve ko nifatin te. Oh. Kan i ṭhua ve ko. Cu si kho ko. Christmas tuah ding hmanh ah kan i ṭhua hna. Kan kan i thei thluahmah ko. Cawnpiak ding zong ah lo eh. Oh, hiti ruah ning hna cun mu hiti lai ruah he he ruah khin cun ah ka pa bu hna hi cu Pathian pennak cu an pep ni la ti zong kan ruah kho ngai si cu mu zapi nih cun le he ti hi ka ku na zong nih an ruah men ko lai cu. Oh, zei ruangah a lu bik te hruaitu a simi nih pemh ahcun zeitin dah hruaimi cun pemh lo cu si kho hnga maw timi tiang zong khi cun mithmuh le kut tong in hmaika bak ah ai hung komi mu nifatin te na ṭhut dir an muai te ko si nifatin te ti tikah family bantuk in nan ṭhut dir caah khan Cu ruang khan tulai ka timi kha nawl na ngai lo ahcun na dawtmi khi nawl ngai lo ah ca thluahmah lai. Okay. Kha kha tu lio i Laimi kan i dawtmi khi nawl ngai lo ca thluahmah lai. Cucu sullam ngei tuk. Asi asi nih ate nawl ngaimi nih kan dawtmi hna khi nawlngeihnak lei ah a kalpi hna ti lei in teh a kal kho ve ko lo. Tikah nawl ngaimi nih kan dawtmi kha chung le pil lai cu. Nawl ngaimi kan dawtmi kha leng lei a kai lai cu. Oh, okay. I atu lio i oh cu bia a pehtlai ca mu tu kan Laimi ca tangka kan kholmi vialte hi nawl ngai lo so cu. Oh. Leng lei kal zong cu. Oh. A thimi minung pakhat man hmang kan pe kho de lo ngai lo cu. A se bak. Minung kan tangka ruang minung pakhat a thimi khi khi luman kan pe kho de lo. Minung pakhat luman zong a tam tuk cu. Oh, a cawk kho lo man. Cawk kho lo cu. Pe kho lo. Khatiang khan ba pem lo zei ti tha. A dawtnak nih a mi khuh di cu. Oh. Kha lai Laimi dawtnak nih mi khuh di ko cu. Kha be tu te barbarous mindset ti cu. Tu ah na fapa le mi fapa nih vel. An i vel i nangmah nih na ṭhen. Na fapa kha dim tein na tlaih. Mi fapa fakpi na tlaih. I mi nih cun na ṭhen te an ti ko na ṭhen ko. Na fapa fakpi na sik. I vel hlah kan ti zian na vel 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 a fapa thi dang na hme. Kha thaizing ah vel caan phan tikah ahodah a vel ṭhan lai? Na hmeh mi pa cu a vel vel ngam te lo, a ti tuk cang lai. Mi hmu lo ah fak tuk na hmeh mi pa kha mu a rim cang. Na fapa cu na hmeh lo caah khan na kai na sik ko nan thai na vel ṭhan ko lai. Cu lai kho zei ti amah a fa fim lo innpa fa fim timi khi. Thli te kan cheihmi pa kha a rim ko cu. Mi hmai han song kan cheihmi pa kha rim hai lo cu. Zia i vel kan na vel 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 na na tlaihmi kha fak lo cu mu. Mi pa cu thi man non he zong ca ceih tuk cang Rim ko. Rim cik cik. En pa fa fim ti si ko. Chunglei nih zei tuah timi kha biapi tuk cu. Leng nih zei tuah timi nan. Atu tu kan i dawtnak cu lenglei nih zei tuah timi cu biapi biapi in ruah zong cu mu. Chunglei kha a lang ti lo cu. Curuangah pe tuan ti lawng mi cu hi tluk Laimi na dawt ko cun tangka kuat na fapa na thlah lo an timi kha. Midang fapa cu na thlah na thlah ter hna i nang na fapa na thlah ve lo timi kha mu. Tu America le aw thang tuk mi pawl hi an fale kha man thlah lo cu. Sebak sebak sebak. Cutiang dang chim si lo cu a fak tuk cang cu. Sebak. Oh, thil cu a sining ka si mu. Ton co mi ka si ko. Dollar thong ah kan kuat na ti ne na fapa na thlah lo. Na kuat mi pa cu an nunnak pek cang lai. Sebak. Nang nang cu thong ah zong na kuat thong ah cu nai pakhat na tuan zong si kho. Sebak. Thong song ah zong si ko seh, ting ka zong si ko seh. Nai pakhat tuan mi si kho. Sen ka nunnak pe tu ba cu nunnak pek cang lai. Sebak. Cu tluk lai mi na dawt na fapa na thlah ve lo. Sebak. Cucu ruah hau mi si. Hi cu bantuk biafang kha cu tulio ah dawtnak tak a thei lomi caan i fa sak lai. Sebak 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 sebak. Fa sak lai. Tuna aa velmi hna zian ni vel timi he lo ko. Si ko. Hi ke cu reng na kan khrih kho khin mi ngakchia ni vel. Ni vel khi ka thlen hna lo. Ka zoh ko hna. I vel ko hna se ka zoh hna. An i tong ko. An i tong an ṭap ko. Ka zoh ko hna. Cucu mi nih pastor pi pakhat si ziah nih mi na ṭhen hna lo tiah i vel ko hna seh ka ti ko. Ka ṭhen hna lo. An i vel in thaizing ah bia ka hal hna. Ni an i vel mi kha mu a teitu pa le sungmi pa kha ka hal hna. Ni an i vel mi kha zei nan i vel tuk an teimi kha fak maw tiah fak tuk. Phai na vel ti lai maw vel ti hlah zei ruangah a fak tuk le ti. A teitu pa kha te ka hal ṭhan. Nan i velmi kha na hmuh ruang kan i vel ti na tei bak so mei ti aw phan nan i vel ti vel ti kha ruang ti ka zaang fak tuk. A ṭapmi ka zaang fak tuk aw. Cucu zeirong na vel ka thin hun tuk cang kan i vel aw. Hmai le cu thin hun lo ding hau lai mu ka ti hna aw. Hi na tuah lai ka ti hna kha kha si ko. Keimah nih khan ti hlah ka ti lo ka cawn bak hna lo. Zei na tuah lai ti bia hal ti lo. Hi minung hi nan tuah lai hal hnu cu amah tein khua khan cang lai. Sinan tuah hlan na ti na no si lo ke no ti ko lai. Si. Curuang ah nihin ni ah nihin ni ah leadership ni le management timi ah mu minung leadership ah cun ti zeitin nan tuah lai timi hmual ngei bik ti si. Amah kha biakhiahnak nawl pek. Biakhiahnak nawl pek. Si Laimi tampi cu kan fale ka biakhiahnak kan pe hna lo cu. Pe hna lo. Hi hmailei ah velh ṭhan lawng ah khan zeitin an tuah lai ti ṭhan lengmang voi thum hrawng velh hnu cu a fiang ko lai cu. Voi khat velh bang in khamh lo mu. A velh ṭhan lawng a poi lo. Hal ṭhan lengmang. I voi thum hrawng dah sullam pemh ding lai cu. Voi khat nak ah pemh kan duhmi kha cu minung upa lungput si lai i ngakchia lungput ahcun voi thum hrawng hnu ah pemh lawng si kho ko cu. Speed a khat lai lo cu. Si si si. Oh, cuka zawn ti ahcun keimah zong ka hmuh tawn lengmang mi cu ka hei ton ve lo caah khan a tongmi hna caah khan zei kan ti la phundang an va ruat hnga dah ma thei ve la. Tahchun kan fale thil pakhat khat an ton tikah khan kan zuan hnawh lengmang mi hna hi tampi an nunnak remnak ding caah dawnkhantu ai cang ti khin ka ruat ngai mu. Zeiruang minung cu kan ton tikah lungfim cio si tikah. Si si si. Thong va tlak te hna nak hmanh in thong chung i Bawipa i tonmi le an ai remmi kha hmual ngei deuh ka ruat ngai lo. Si si. Thong in i va kham lengmang i mu a ka kham lengmang ko lai ti a ruat sual ahcun Si. Thawng phan lengmang kha zei poi ti lo. Cun va chuah lo in a va rim sual hmual ngei kho men. Cu minung cu cutiang zong cu kan dawi kho ve lo mu. Cutiang zong cun process cu midang ta cu dawi piak kho si lo cu mah te mah ta si nan poi lo nain. A si bak. A si bak. Hi Jesuh nih kan tonmi ah khan cun cawn khawh a si. Midang tonmi bia va cawn cu fawi lo. Fawi lo. Oh. Asinain general fiang pami cu hopoh nih ton ahhin nun cu va cawn khawh cio si hnga ti. Atu lio i hiti biakam hlun, biakam thi, biakam thar timi, hrin ṭhan timi han cun mu. Tu lio i evangelist thawngṭha chimmi tampi a sual bikmi ka sian ti cu ko te. Dateng khan ah khin. A si. A dongnak na sual mi ka si ti hmanh lungtling lo i midang na ka sual ti mi ka Aizawl na Aizawl na kal lio ah khan ve keimah he pathum va kal i Laitlang evangelist pahnih kha ka va kal ka pathum Aizawl cun kan phan i cucu pakhat kha tete ka khan ter i khan vawlei cung ah sual bik ka si keimah tluk sual um lo um lo tiah tiah khan kha khan amah ka khan amah nih keimah sual bik ka si ti ka a ngai tu aho dah sual deuh hnga tiah ka ruah an pahnih sual bik ka si ti cun a ngai tu amah khan dah sual bik dah aho dah sual deuh hnga ti khan ka ruah keimah khan ka hal aho dah sual deuh hnga ka ti ka thei lo ka ti ya nangman na hoi len si lo maw aho dah sual na thei lo ka thei lo zero na tete khan dah sual bik ka si ti hau tian ka ti cu. Ka sual ti za ko lo bik tu ti hau cu an pahnih bik an ti ti cun cu tete khan mi ka ngai na a sual bik ka si ti kha an ti bak ko. Anmah anmah perception ah khan mu ka sual tuk timi kha sual bik an kuat lo mu. Ka sual tuk ti hna sual cang ah ko mi cu sual bik timi cu midang midang ka lot dih ti nak sui cu sual lei hmanh ahcun competition ri cu sual lei midang ka lon dih ti kha a si hoi cu mu. Phorhlawt na lo pa hoi. Oh oh competition hoi. A sual tuk ti ahcun hmual ngei ko lai nain sual bik timi ka kan thiah ṭhiamṭhiam. A si ko. Kan ruah set lo ca si ko a bik timi khi cu a har ngai ngai mu. Tu lai lai minung tu zei ti pakhat ral an doh hna an thi lo mei kan nau le pawl kha American pawl nih zei ti upatnak sang bik kan pek. Kha bik ca zik ca hau maw upatnak kan pek ti hna sang ko cu sang bik an ti Jesuh nih an chu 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 lo. Bak te. Fak tuk cu. Kha kha kei cu Jesuh sin ka lung fak tuk lai. Ka teng ko hna le ka pawl kha ka bengh ko hna lai. Mi an ka chun hika Isaiah tial bak ko. Ka sunparnak ah ka chumi cu ti meiti le vutcam ah kan kuat hna lai ti bak ko. A si bak. Isaiah 48 mu da ngai lo mu. Isaiah 48 a hme pakhat in mu 12 ah khan vutcam ah kan kuat hna lai ti. Keimah ka sunparnak ka chuah cun Laimi nih upatnak sangbik kan pek an timi khi Bawipa an chuh cang. Sangbik ci dah hau lo. Upatnak kan pek cu poi lo eh. Sangbik Bawipa cu chuh hau lo. Bawipa ta chuh le ma pek hau lo. Vutcam ah kan kuat hna lai ti bak ko. Kha pawl cu vutcam ah an cang bak lai. Pastor an si zong ah tu pastor pawl an tel cu. Upatnak sangbik kan pek timi an tel. American pastor bak hi. Ca bak ah upatnak sangbik kan pek timi ka rel. Ka rel ah hi cu a chuh cang. Tu an ton bak ko. Ton bak ko. Tu ka thei ko hna. Ton bak ko. Kha ka vutcam an cang lai. Cuka ze cu ti cin te a chun na upatnak an chuh. Hman tuk hman tuk. Upatnak kan pek timi vialte Upatnak sangbik kha amah thinlung amah nih va thim khawhmi. Upat cu kan nu zong kan upat ko lai kan pa zong kan upat ko lai. Upat thiam. Upat tlang tuk. Ca sangbik kha chuh ding si lo. Nan ka chuh ahcun ti lei di kan sang lai vutcam ah ti vutcam kan kuat hna lai ti. Si tuk. Cu vutcam in a kan lak i minung kan ser hnu ah vutcam ah kherh cu amah rian si ko cu. Sebak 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 palia. Amen. Oh, a si ni te atu ah hin baya lai Laitlang lei zong a mu tu cang ngai mi cu khua chung lila i ṭhen hmal nak he va tampi si ko. Mah he dirhmun ah hin zei ti la a khipi cu nawl ngeih lo zong cu va si ko lai ti. Oh, asina belte in khakha a process in kan zoh ṭhan tikah. Si. Tu Laimi cu upatnak sang bik kha Laimi kan pek dih cang i Bawipa kan pe ti lo. Cu cun vutcam kan i can hau ko. Hika hin ka rel to lai mu. Capo se nan ka ruah sual lai mu, zaangfah den mu. Upatnak sang bik Laimi nih kan chuh timi kha nan rak thei lo ruang nan pek sual mi sia cu mu, i ngaichih hau. Zeicahtiah kan pa le pastor pipi zong nih khan upatnak sang bik kan pek timi kha a caan tialmi ka hmuh. Tikah Bawipa ta kan chuh bak cu si ko. A ti awk ṭha lo. A ti awk ṭha lo. I tukhat Isaiah ka vun ti maw? Dai kha biafang ka palh hna ka zoh dai mu. Jeremiah Isaiah ka ti sual di ka Bible ca ka put ti lo dan siseh mu ka tlau sual cang mu. Isaiah ka ti sual cang ca khan ti 48 pennak sang bik. Isaiah 48 Fall si ko nan ti. 11. Vei ah a si ko. Si ko maw? 41 kha si. Oh, 11 ti. Tuna kha 11 si ko ti. Uti na ti. Thil ka tuahmi hi keimah ca lawng lawng a si ko. Si ko. Si si si. 11 si ko. Pahra nak no. Pakua nak a thok ko. Si si si. Mi Pariat nak zong tuan ti biak ko. A pariat te. Rin awk tlak na si lo cu ka hngalh. Na chuahka in mi dohhmang na si cu hngalh a si. Hiti na rak si ruangah hin hi kong na theih bal lonak le bia pakhat hmanh na hna a phak bal lonak cu a si. Mi nih ka min kha an thangṭhat khawh nakhnga ka thinhunnak cu kaa sum. Ka thin cu kaa sum hramhram i ka hrawk hna lo. Ngun cu somei chungah hneksak a si bangin teminnak mei chungah khan kan hneksak hna. Asinain santlai lo nan rak si. Thil ka tuahmi hi keimah ca lawnglawng a si ko. Ka min kha chiatter ka duh lo. Cun keimah ta lawnglawng a simi sunparnak kha midang he i hrawm zong ka duh fawn lo a ti. Si. Duh bak lo. Tu cu sang bik cu mah ta si ko. Cucu Laimi cu tu sunparnak sang bik an pek timi cu atu cu pastor pa na chim zong ca khan mino vialte tu hen hman cang. Kha pastor pa na chim hmasa ca si. Oh. American pastor pa si ko. Si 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 si. Amah an chim hmasa ca khan mino vialte tu cu tu an kho cang i tu cu lai Facebook an upatnak sang bik an pek timi a tam tuk cang. Laimi nih kan chuh tuk cang. Chuh tuk cang. Si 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 si. Kha vutcam ah kan ser lai ti ko. Si ko si ko. Bawipa bia hrimhrim si ko mu. Si. A si bak. Oh, cu bantuk zong cu nawl ngeih lo kha aa pehtlai khomi a si ko men lai cu. Nawl a ngaimi sin cu bia hmang ngam hnga maw? Si si si. Si. Bawipa nawl ngai ahcun cu bia hman cu kei cu cu bia hman ngam ding cu atu tu lio kha pem ding ah hin cun cu bia hman ngam ding cu chim lo upatnak sang bik chim lo a laifang lonh hman cu ka ṭih. Upatnak kan pek ti hmanh cu ka ṭih. Ka lungchung ka upatmi hna cu upat si ko nain Bawipa ta chuh lei cu Si. ka ka tim lo. Si si si. Nu le pa aa sa that hna zong khi upatnak pek si ko nain sunparnak kawl si mu. I thi din hi Bawipa sin a duh bak lo. Si si si. Si bak. Kha tun hin nia vawlei leng thi kan i dimi vialte cu thah ding si lai ti ko. Thah ding si lai. Zeitiah Bawipa Jesuh thi din a ding lomi vialte cu chiatsan lawng si lai ti si ko. Kawlram ah cun keimah tu Bawipa ka zaangfai hi hi ka rak rel hlan ah hin Kawlram ah tamain ka rak rel tikah tui tauh vialte an thi dih. Kha kha kan nih cu tui tauh vialte an thi dihmi kha nunnak an pek ngam ti ding ka rak lak. Oh, si si si. Zeitalam ka lak cang. Si si si. Oh. Nunnak an pek ngam ti ding ka rak lak. Kha silon Bawipa nih khan chiatsernak pek hna si. Chiatsermi kha nih khan nunnak pek ngam ti ding porhlawtnak an lak. Aman a letam kan lak cang. Thei thiam. Letam kan lak cang. Si si si. Nawl ngai le nunnak pek si lo nawl ngai lo le nunnak pek ngam kha porhlawtnak an lak. Oh, caan tampi ah thil zeitin hmuh ning ruang ah te hmuh ning ruang ah rak um ve mi cu tahchunhnak ah miphun le ram caah ti kha a va si tikah cucu Bawipa nih a kan pekmi si Bawipa nih a kan khitmi si hihi Bawipa nawl kan ngeih si Bawipa nawl ngeih zong in cohlan ve si mu mi cheu nih cun te le cucu hmuh ning zong cu vai dang si lai cu te a mit cawmi tiah ti kan a mit cawmi ti ko kan a mit cawmi mu si Isaiah sungah le pakua mu pakua cun sung le pakua hi atu le Khrihfa kan kal ning a lomi tam tuk hmuh. Sung le pakua a hme pakhat in mu a donghnak tiang hi 22 tiang hi 21 tiang cu le hnih 22 21 si ko mu. Sung le pakua a hme pang 21 tiang hi atu le Laimi kan tonmi hi a lo tuk. A lo tuk. A lo tuk. Chun laifang ah ni a tla ti hna mu. A lo tuk. Cule biatak cu lampi ah a ril ti hna mu. Si si si. Cule rul ti kha an tlumh ti hna. A um dih kan. Cule nawl ngai lo nak ah a tlik in an tli. Mu. Samuel le pakua hme pasarih ah khan mu. Their feet rush into sin ti si. Nawl ngai lo le a tlik bang an tli. They are sweet to shed innocent blood. An thahmi khi nawl ngaimi zong thah kho cu. Super super. Nawl ngaimi zong thah ko lai. Su su su. Su su su. Hi Bible cu nawl ngaimi cu that hrim la ti si ko. Innocent blood cu that hrim la ti si ko. Hi kha kha cu tuna kan chimmi kha cu nawl ngai lei a ra caah mu. Ka theithiam. Aho aho hmanh ka chim duhmi si lo Bible ca chung mi ka chimmi si. Laimi kan nun pale pawl nih kanmah thengmang kan ti tiah nan ka ti ahcun kha Jesuh Khrih zong ti ve ko. Kanmah thengmang kan ti ti ve ko. Oh, a biapi mi cu Pathian cu kan biak kan ti hnu ahcun Pathian bia ning in nun cu Pathian bia ning kan ti tikah Bawipa nawl ngaih cu ti kan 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 rian hrimhrim zong kha a si awk si kan i thim cang hnu ah khan cun mu. Oh, Pathian nih dah kan cawnpiak timi zoh hrimhrim hau cu. Bawipa nih dah kan duhpiak ni kan tuahmi kan biachim kan holh kan ṭhutdir kan umtu kan hoiher kan zeizong te ah hin Bawipa nawl kan ngai maw timi kha cu Pathian kan biak kan ti ve ko ah khan cun zong ṭha lo cu. Tanghra ka rak cawn lio ah hin kei kha nawl ka ngai bang lo ka thei lo nain nawl ka rak ngai ko rua ta. E tanghra ka rak cawn lio ah hin Laimi tarpa kha takhin tan ṭhun te pe ba. Takhin tan ṭhun a kom tukmi tarpa kha rak ani kha kala hol vialte thiam dih kawl hol a thiam mirang hol a thiam takhin tan te pe si cu Matupi ah khin mihrut te an min an ti. Thawngtlang lakah hrut tin an hmu i Matupi khuachung ah a vak lengmang ko i cu a hmumi paoh nih khin mihrut te an ruah. Upa pi tarpi si. Cu keimah sinah rak lut i keimah sinah um lengmang, a hnan cu keimah sinah it ve lengmang. I tanghra ka cawn le ca zohmi cu mu tanghra cam phi ding cu. Kha tanghra cam phi tanghra ca ka zoh ko na bu khan ka sinah it lengmang. I ka sinah it lengmang cu ka it lengmang ko kan it ti. I bia kan i ruah tawn tikah kha kan pu kha Voikhat cu inn a hmang ngei lo cu mu. Umnak hmang ngei lo cu mu kha inn a hmang ngei lo cu mu. Cucu kan pu kha thonginn ah va kal i thonginn ah thongtlami kha thongtla va chim. A va chim tikah Kawlpa a rak si thongtlami kha. Kawlpa deuh Kawl holh zong sai kham le. A va chim i Bawipa bia kha rak ngai. Cu tikah ka hrin ṭhan ti sai cu thong kha amah khan piak. Chuah ulaw a lung aa thleng cang ee tiah amah khan pek. Palik upa zong nih khan tarsa an upat ve i mu thawngṭha chim sa an upat ve a rak chuah amah khan. I zarkhat a voi khan min a thut lai ti si thlaruk chung. I ti cu zark chuah i zarkhat amah khan amah thut a va zulh lama amah a va thut pi. Zarh thum lawng a thut a tlik tak. Tlik tak. Tlik tak i zeihmanh ti kho si lo. Tli cang ti lo. Zarh thum a thut piak i a tli thlaruk chung thut ding si zarh thum thut tli ani cu phaisa ngei lo cu mu. Amah khan cu phaisa amah khan kha sang cu a um lo ahcun liam ding kha sang. Matupi vialte nih ni sawm an hman. Ni sawm hman. Cucu keimah ka ton bakmi i keimah kha ka chimh kha kong vialte kha ni ka Bible rel sa kan cu ka rel lo cu mu. Hi te khin dan thun ne chim tortoise ne chim ti pawl hi wala ka chim ko cu. Tortoise ne tin chim te khin dan thun ne chu tin chim te khin thun communist cu mu. E minung kham den han du tu ko cu. Sabak sabak. Chim za ka chim i amah sin tam tuk khi ka hmuhmi um. Ya tu ka vun chim duhmi cu kha kha a lo cang nan ti si lo. Palik bawipa nih upat tuk i dan a tat lo. Palik bawipa nih poi lo ti ko. Kha tluk thil ṭha na tuahmi cu poi lo ti ko. Luat ko seh a van ṭha ti. Sabak. Kanmah Matupi mi nih cun a lo cang an ti. Si si si. Hi Kawlmi te hna hi a rak hmu thiam in rak tampi mi cu. A tuk la mi te. Tuk la mi te. Kha tu sang na vialte zoh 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 tikah pakhat man li a li chim lo cu mu. Li pakhat man chim lo mi sang cu. Si. Cucu a tlik tong mi cu amah nih amah nih sungphiat mi si lo cu. Khapa nih sungphiat mi si lo cu. A khiak tu cu amah si lo cu. Tli lo ti lo cu. Amah te tli mi si ko cu. Cun amah kha pa man Jesu ngaihthiam ko. Oh, na na chimmi ah ka duh ngaimi cu nawl a ngai lomi nih nawl a ngaimi nunnak hmuhthiam har tuk na timi kha Si, si. Nawl a ngaimi zong nih nawl a ngai lomi nunnak hmuh khi a foi foi ve lai lo. Oh. Kan kan ruah ning khi mu. Si. A foi lai lo. Mah cu ka zawn te tu ahcun ka hei ruahmi cu kan nih kha nawl ngai lo cia kan rak si lo mu. Si. Oh. Nawl ngai lo cu kan rak si ding ah khan nawl ngai lo nun kha zeimaw zat cu kan rak pem cang i ti ko si lo. Cu ka zawn te khi kan nai thiam se ti. Kei hi nawl ka rak ngai rua. Nawl a ngai lo mi nan chimi khi ka thei thiam bak lo. Zawn tete khan nawl ka ngai lo timi ka chim thiam bak lo. Kei cu ka rak sual tuk ti bantuk khi pakhat chim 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 ding ngei lo cam ka chim thiam bak lo. Si bak te. Chim thiam bak lo. Ka rak sual tuk le a sual mi ka se tian timi te hna khi tete khan kan tuk hman ding hi ka hmang thiam lai lo. Cu ka zawn te ahcun keimah hman ta ning nih bia chim min lai ka ti ta ning. Kei kha nawl ngai lo le kan ti. Tuan chimi pawl khi ka thiam lo. Sangka por tuk ti le cu ka chim thiam tuk hai. Oh oh oh. Porhlawt le le khi minung zei lo le kha cu porhlawt le kha cu ka foi tuk hei chim ning kha. Oh, ka bantuk le kha. Oh, khi ti an an chimi khi a sual bimi ka si le kha cu ka chim thiam hoi lo. Mah le area cu khat ti lo mu. Si si si. Ya tu le cu ka sualnak ka tuah tuk timi pawl minung tam tuk ngah ve cu. Minung an thleng thleng tuk ve cu. Ah si. Si. Hi kan ni kha kham tuk kan thiam ve ti lo. Oh. Tu Rangoon an capawn ka sei. Pastor pa pakhat kha kanmah kan rak tek tawn rak ai le hrawng khin phung a chim ah khin ti a rak sualnak kong kha chim ah mah zong ṭap pah chim pah ṭap pah i mi tam tuk nih thleng ti kha pawl ah nih thleng mi pawl a mun tuk hlah mah tlu hmasa ti a te te khan a thleng mi pawl an tlu hlah mah tlu hmasa ti. Thei thiam. Oh, mah tlu hmasa ti. Kha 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 an rak ton cemi kha mu. A chim yan thiam tuk mi khi na ti bantuk tampi an pemh kho men. Sinain kha kha atu nawl ngeihnak tiang cawnpiak tu nei ve lo ca khan mu. Zumnak tiang lawng rak phan tikah hnulei kir cu fawi tuk zong cu a tham ti lo cu. Tham ti lo. Chai hmanh cu pe din tein hnu mi chai cu hmual ngei lo cu. Fakpi hnu cu hau cu. Fakpi hnu cu hau cu. A si bak ko. Ya tunai unau dawt timi zong cu unau dawt timi cu dinte hnu khi maw an chim deuh fakpi hnu an chim deuh timi ka hau le cu. A si bak. Ka unau ka dawt timi kha dinte na hnu mi khi nunau dawt cu si fakpi hnu si fakpi hnu cu hong kan cel lo cu kan cel lo. Si si si. Hman bak ko. Hmual ngei seh ti ahcun fakpi hnu cu hau ko. Atu zong kan rianṭuannak Rangoon ah khin khuate le ah khin thawng an chimnak an fale siang kai ding ti an chim ah khin siapa siapa siang Bible siang kai ka duh kan ti pastor te kan va hal hna khi siang rong siang va kai u an kan ti an ti an rak thluahmah ko. Zarkhat an tli lengmang ko. Tli lengmang ko. A har tuk an ti. Sin um khi. I thawngpang thei ah zan duh tuk nain nawl ngaihnak hmun phan zan duh ti lo. Oh. An tawn ti. Si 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 si. Si. Uh, via chikkhat te mipi sin in biahalnak kan van kal ta tu la. Ka he mipi lei biahal rami cu nihin na Laimi nih arthin tu kha dawt nak langhter ah a ruatmi zong kan um kho ngai mu. Yet nu le pa cu upat ding, nu le pa ṭihzah ding timi leikap khan mah hmuhning zong cu va si hlei cu khat leikap in bawi bia pei si ve ku cu nu le pa dawt cu timi leikap zong in char kha a vum hnga le kha ca khan hika biahalnak rami cu kha arthin tu kha te zeitin thla sual maw si sual lo maw si ti bantuk leikap kha a van kan hrilhfiah ko hnga maw ti si. Kei cu arthin ka tu bal lo i a rawh ka thei bak lo ai. Sinain a tu balmi nan chimmi ka theihmi cu mu porhlawtnak ah tla lengmang ti. Hi porhlawtnak cu sual na sual lo cu ka thei ve lo mu. Porhlawtnak ah phan Christmas tuah zong porhlawtnak phan kho. Rawl ul zong porhlawtnak phan kho. Si si si. Vialte porhlawtnak phan kho ko. Oh. Si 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 si. Oh, porhlawtnak a phanh. Hlante ti tu tu. Porhlawtnak phan hlante ta tu kho si maw ti si ko hnga lo cu phan hlan ahcun ti. Rawl ul zong porhlawtnak phan kho. Bible siang kai zong porhlawtnak phan kho. Oh. Arthin tu zong porhlawtnak phan kho. Si. Si si si. Porhlawtnak a phan tu ah khan cun. Atu Jubilee zong cu porhlawtnak phan ti ko zong te zong. Si. Si si si. A si te ka hen mipi ba nak ṭhiamṭhiam si le te. A hong mi cu Vancung pennak le Pathian pennak kha vei ah amah nih hngalh van duhmi si le zeitin thla ai dan ning si, ai khah ning si, ai khat maw ai dang maw timi te kha zaangfah na van kan chim ko hnga maw ti. Eh, ka lawm tuk. Kha kha cu YouTube ah kan chimmi tampi um i ka han rak ngai kho sal tha tuk hngai tiah chan tampi lakmi sa khan Sebak sebak. Chan dang long cang. Tha tuk. I aa khat tiah ka chimmi tampi um i aa dang timi tampi um ve. Si si si. Hmuh ning aa khat lo caan mu. Si si si. Ah, okay okay. Si. Ah, kha ca kan ba tu zong kha nan van fiang la ti zumnak ka nei. Cu ba kan chim cangmi caan saupi kan dong mi pawl Sebak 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 sebak. Tha tuk. Ah, sini ahcun vaya tuzan Bawipa nih kan zaangfahmi chungah khan tampi thluachuah nan co la ti zumnak ka nei. Zeicahtiah vancung pennak chungah hin zeitluk in dah nawl ngeih a biapit ti kha Cathiang nih fiang tein mu Bible ca nih fiang tein a kan cawnpiak. Cun hika zawn ah ka pa nih tette a khanmi chung zong tampi kan hmuh khawhmi um. I kha kong ah khan keimah pumpak lila zong tampi thluachuah ka van comi um. Nawl ngeih ai thimmi ka van si ve tikah kha nawl ngeihnak chungah khan zei kan ti caan tampi ahcun nawl kan ngai rua kan ti cu mah le hna nawl kan ngeih thiam lonak nih khan te lung awṭawmnak zong a chuahter tawn le kha kong ah khan tampi thluachuah ka van co i nang zong an co ṭeo hlah ti zumhnak ka nei. Le mipi lei kap in bia na halmi zong i lawm. Thaizong Bawipa na kan zaangfah si ahcun caan kan ngeih ṭhan lai caah khan biahal nan duh mi hna um sual si le ti thlarung lo tein van kan hlal ko law tu bantuk khan Bawipa nih herh ti ning in ti kan zaangfah te ko selaw tuzan ka pa na cung kan i lawm caan sunglawi na kan pekmi kan i lawm tuk hringhran ti kha van langhter ka duh. Tuzan mipi caan a pemi nan cung zong kan i lawm tuk. Hi nan theihmi thawngṭha hi nan nunnak ah Bawipa sunparnak ca si ko seh timi te kha van chim kan duh. Nan zate Bawipa chunang pe ko hna seh. Amen. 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 Kan i lawm tuk ee. Na lawm tuk.